Bem-vindos a mais um Talk Talks, onde nós também fala com artistas, fazedores de arte, pessoas que têm a ver com arte, etc, etc, etc. Muito obrigada pela sua presença. Olá, Judite, olá, Wichio, olá, Keila. Hoje no Teta Talks com Helder Cardoso. Yes! Yes! É, já já te entrar, eu tive um pequeno dificuldades técnicas. Mas we are back. We are back, baby! And we are ready! Yes! No bem, obi, o que esse nosso grande gigante de artes visuais na Cabo Verde tem uma partilha com nós. Nós excited, I'm so excited, você excited, você excited. Hello, Célia. Hello, Vanilde. Boa noite. Hello, Keila. Hello, Elder. Já foi para já Elder já está ali, já já está convidado para join. Hello, Elder. Hello, Janice Moura, 65. Uai, é, ok. Então, nós Talk Talks é um espaço para artistas, é um espaço informal para ter conversa com artistas, para poder quem tá falando? Partilha conosco suas arte e, e suas vivência e para não poder aprender com o companheiro. E o que é mais que é Talk Talks? É, Talk Talks é um daqueles programa que eu não estou fazendo da Artist Way, mas também basicamente antes da Artist Way, não só é esse espaço da comunidade para dar a artistas visibilidade e oportunidade num lugar seguro de partilhar o que é que está a pensar e a maneira que está a fazer esse arte. A Artist Way também está a promover arte, na visual art, por enquanto, não tem, já não faz um festival de arte urbana, estou a fazer no quintal mural de uma escola ali na Capelinha. E está um bocado baixo, ok, acho que é uma questão de não chegar mais perto. Hello! Como estado? Ok. Você está ouvindo direito? Yeah. Ok. Eu sou ouvindo direito também? Yeah, só estou a ouvir direito. Campeão, Muito campeão. obrigada pela presença, pela disponibilidade. Tranquilo, tranquilo. Então, no tem conosco esse grande artista visual cabo-verdiano que está, que tá falando, expõe cabo-verdianidade na tudo sua essência, Mr. Helder Cardoso. Alguém faz ascensão? Está sem som de parte de quem? Está Ana sem som? Lisboa, Ana Lisboa, festa ascensão. Yeah, gente, a pessoa para a maçã está fixe. Tá fixe, então você é campeão. Ok. A nossa tu viu, você tu ouvindo? A missa hoje, gosta de doido. Ok, ok. Então, eu subi o volume lá. Eu subi o volume. Ok, então, Helder, eu queria, primeiro coisa, para quem aqui que conhece quem que é Helder Cardoso é, quem tá também é muito raro, mas para quem que conhece quem que Helder Cardoso é, quem é que é Helder Cardoso, HJC? Bom, antes de ir para lá, você começa a desenvolver, por esquecer, então, parabenizo e agradeço para esse convite, para esse espaço ali. Iniciativa de nós é espetacular, mesmo. Kel-li é un párti más désdi di di prujétu la di ki nhos faze na na di Tira Xapéu, la na Tira Xapéu. Nton, kenha ki inda ka konxe, nhos pasa la tras di Shell, un prujétu spetakular la ku partisipason di várius artista. Infelizmenti N ka pudi dexa nha nha marka la, pelo menu na primeru edison, mas N ta kridita ma ideia ka so pa la. Mas pa N fla, pa N fla ma por mais iniciativas do tipo, e nu meste cada vez mais di jovens ku dinâmicas do tipo na, na, na diferentes áreas e nhos, nhos faze um casamento, um casamento espetacular. Bo Simone ki bu skills ki bu ten de, de um, sima, de, mesmo nha costuma flau, ma bo bu ten un característica artista, di um artista ki mi txeu vez N ta kria tinha, mas N ka ten. Acho que é costuma fla, talvez ao decorrer nu pode desenvolve kel lado lá. E, e bo, Sandro, então, com o característica artística que bu ten dentro de, de audiovisual, tem uma combinação perfeita, sabe? Pamodi, hoje em dia, audiovisual é tudo, não sei, o que audiovisual é tudo. O pessoal está mais interessado hoje, o pessoal está mais interessado em olhar um vídeo que olhar uma foto. Yeah. Que é cada deixa de ter fotos, mas fotos em movimentos. Mas e panfla espetacular, nós continua, de minha parte não sei, mas apoio aquele que puder é sempre, sempre. Yeah. Elder Cardoso. Obrigada. Não, é nós, é mesmo da foi de coração. Ah, porque e... eu sabe, primeira vez que eu fazia trabalho de e assistente de mural foi na, na mural de Elder Cardoso. E deixam ser assistente, verniza mural, dá uns toques lá de... E, yeah, cima, desculpa, Elder Cardoso é um jovem, apesar que idade, ela também, mas mim, então considera sempre um jovem. Yeah. A mim, a mim, a mim é Peter Pan, certo? É um jovem de Santa Cruz, que ainda faz sempre questão de referencia, de Santa Cruz, acho que é um hoje a pessoa, um de Santa Cruz ali, tem agora Beto Crítico, um hoje ali tem entra. É um jovem de Santa Cruz, amante da arte, que tem arte na sangue desde, desde menino, para assim falar. Yeah, que vem para a praia, para bem fazer engenharia civil, para morrer, nunca que eu se cabeça como artista plástico, mas para ter coisa de que influência social que nós não temos, tem que fazer, tem que fazer uma formação na uma área e de tido como profissão socialmente, certo? Yeah. Então, me por isso que mesmo sabendo de minha, de minha dom, de minha paixão para, e para a arte desde, não sei se foi desde de menino, mas, no entanto, nunca, nunca vou ter aquele horizonte lá. Como ali, referências, nunca tem referências, nunca é influenciado naquele sentido, nunca é incentivado. Então, não, ok, a arte é, não gosta, mora muito que já gosta, mas nada mais de, nada mais do que isso. Ajuda-me, deixa eu ver, no meu processo, quando eu estudava, e quando eu estudava na, na, tanto de fases de, de, de primária, vai para liceu, aqueles skills que então ajuda já fazia show cartaz para dia 1 de dezembro, de dia mundial de luta contra o SIDA. Cartaz de desenho a camisinha, e tinha um personagem, como que chama mesmo? Ah, tinha um personagem, Johnny. Ei, Johnny, pô, Johnny. Yo, aquele pop. Yo, e hora que aquele, bom, uns tempos, tá fazer, naquele data, ela tá fazer marcha, e era nacional, tudo escola tá junta, tá fazer, ba, você entende? No entanto, a mim, então, aqueles, aquele dinheiro que sempre tem, a mim, cartaz, tá fazia de tudo ali, um fecho de cartaz, de Johnny, camisinha, de tudo estilo, aquele símbolo, aquele fita, e, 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 e aquele símbolo que tem, aquele fita vermelha. Então, fecho, você. A que você foi de, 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 de altura lá, e de muitos outros época que te exige qualquer coisa. Então, Mi ta fazeba sempre, você. Yeah. Mas não fla, não mais de que isso, você. Mas, no entanto, bem para praia, se não bem estuda, focado, 4 anos, focado no fazer engenharia civil. E no último ano, basicamente, aquele período que estava para estágio, sabe assim, aquela minha paixão, que durante aquele 4 anos, a nível prático, nunca desenvolveu ele, mas em, para outro lado. Até ainda, mas muita pesquisa, tcheu. Me alguém está perguntando, há pouco tive alguma formação na área, algo tipo, da FLA, aquela formação tipo, uma escola de belas artes, tal, não. A mim, acho que como a maioria de áreas na, artística na Cabo Verde, minha autodidata, me faz, minha formação é base de pesquisa, pessoal. Pesquisa, né? Tio, meu computador era cheio de dizer, de coisa, de vídeos de outros artistas que não tá seguindo no YouTube, não sei de brasileiros, para facilitar aquele processo de língua, que não tá seguindo abaixo, não tá seguindo abaixo. E mim teve contacto com a internet mais à vontade depois que me estuda ali na praia, não sou na universidade na GPG. Então, na altura, isto não se falou 2008, não é? Então, na altura, a internet era tão assim, certo? Então, é na PG, na Mediateca que não tinha lá. Então, não tá fazendo aquelas pesquisas, ou entrar no YouTube, aqueles vídeos, tinha tchau, tchau, tchau. Mas poucas vezes ainda praticava, ou quase nada. Fora, horas, algumas vezes, não era bisca, algumas coisas assim, dentro da sala. De tal maneira que tem colegas que não fazem engenharia junto. E hoje, que eles, que estão olhando como artista plástico, como é possível não estudar 4 anos, nunca na conta uma outra desenho. Você entende? Então, é para morrer, sempre estive lá. A mim tá fazendo pesquisa para morrer. Curso de engenharia é exigente. Não acredito em outro tipo de curso, mas engenharia, de exigência, então tinha que estar dedicado. Ok, dedica aquele período. Mas, em cima naquele período, para incentivo de um colega de meu, que é Patrick, que é nosso grande brother, irmão mesmo. Hoje ele é engenheiro, que não tinha tinha planos junto, cria empresa, agora que não sei o que é lá, mas cada um tentou esse caminho, hoje em dia, felizmente. E incentivando, e falou assim, ah, bom, eu ia aqueles vídeos, eu vou aqueles vídeos lá, vou aqueles vídeos lá. Eu falei, não, ainda faz em cima, e mais não na vídeo. Eu falei, ah, que tem hipótese, pô, mãe, nunca usou janta faz. Eu falei, ah, bom, eu vou usar anteriormente. E desafio, era uma foto dele com os pequenos na altura, então faz. E hoje aqui, me resultado surpreendeu, mesmo a mim, mesmo que mim eu sabia, bem lá no fundo, nunca tinha feito prática, mas então hoje está funcionando, que ela não conseguiu fazer, você? Mas o fazer surpreendeu a mim mesmo, você? Então de tal maneira que ela foi tipo, aquele uau para mim, você? Surpreende o meu trabalho. Foi um, é um, é um, é um brilhar que dão, você entende? Luz é mesmo ou não? Yeah. Espera se para mais de ventoinha já tem que arma baixa ventoinha. Olha, quem que está na Cacau Verde, está na praia, assim que não está. Já não vou ter tempo. Ó, que luz verde, luz verde. Assim você pode. Estou a fazer uma gestão de energia que cada dia é um zona. Sim, Enfim. Luz bem. Exato. Então continua. Sim. Yeah. Então, yeah, bora então incentivando, cantam fazer aquele trabalho, causa espanto de colegas na altura, que conheceram a mim, daí mesmo mim fica surpreendido. Isto não se isto, isto não se detalha, isto que ele parte ali, porque ele faz ali para morrer, para mim foi uma fase que determina, certo? Isto não se falou 2012, por aí, certo? A mim, aquele período de 2012 e 2014 foi crucial, importante para hoje, para mim, aquele artista que é hoje, certo? Porque aquela que foi aquela fase de tomar de decisão. Você entende? Então, me bata bem coisa, bata fazer esse trabalho lá. Alguns, alguém que bata hoje, vira da fé, canto outra cor, me que nunca pensava, assim, não estou já minha cabeça como artista. Eu falei, já que essa da pedi para cor, mas não estou alguma qualidade. Estou já mesmo. Então, começa a fazer trabalhos, vira a fazer alguns, bate só uns 12 encomendas, bate coisas tal. E I kuzê ki bira ta kontise? Na altura, sima fla, N staba na stájiu, ta bai, ta dipende di ajuda, kuza ki família ta da. Ai, un dinherinhu extra. I daí N fla si, i na altura N ta lenbraba, N kumesa ta poi trabadju ki N ta faze na na Facebook. Facebook kumesa ta sta na alta, então N poi trabadju na Facebook. I bira ta kumesa más txeu pesoas. N bira ta konvidadu pa ta partisipa na kes feiras uh, na kes feiras di, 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 di zona, uh -huh. Então, na kes feiras di, tipo, na praia, feiras na Pedonal, feiras na Santa Cruz, ki ta fazedu na kes épocas festiva. Então, ta lebaba nhas dizenhus na, na, na papel, você entende? Pena ki, insi sin, N ka tene má. Sta, sta lá na arquivos, você, ka ta da tempo má. Dizenhos ki N ta fazeba lápis, você. Uh, N ta baba ku el na kes feras, N ta poba si, tal, na kuadrinhu, cenas asi. Uh, N ta fazeba tanbe, e ainda N ta faze má, na altura N ta fazeba más txeu artis na, na, na ropa, t-shirt, você, sapatu, kes kuza lá. I, na altura, era novidadi. Você. Então, N ta odjaba sempre na kes feras ki N ta partisipaba na Rua da Arte. Shout out pa nha mano Clay, Clay Sosa lá e pa nha membra ki entra gosi li. Uh, então, uh, pa fla ma kes feedback di pessoal, sempre ki N ta partisipa na kes kuza, tipo, ta mostra surprendidu kualidadi di trabadju e, e ta bira ta ben más enkomenda e kes la ki bira ta ser kel, kel, kel kliki pa fla, Elder, por ki não? Você entende? Por ki não? E kuzê ki, ki kontise? Naquela altura, yo, foi un prosesu txeu dilema pa mi. Kantu N xinti ma ma didikason pa pa arti, pamodi enkomendas bira ta entra, nton N tinha ki ta traba tenpu pa sa dizenhaba, pa sa fazeba, bu sa ntende? I sa ta entraba algun dinherinhu, anti N bira ta odja ma sa ta toma más tenpu ki nha didikason na nha stájiu ki N staba. Uh, N kumesa ta fla, pur ki nau? N txiga di trabadja un piriudu, tipu di un anu i tal, eh, na resepson di un otel, di un, di un rezidensial, na Platô, ki éra rezidensial Nazaré, acho ki na altura gosi ka sta más, frenti di Rua di Kureio. Uh, nton, i na kel piriudu, ami N ta fla, klar, mi ma trabadja pamodi, tipu, pa, pa família pa N konsedjadu di vagu. Nha tiu ki ranja nha trabadju, N bai, bon, N staba meiu paradu na altura, kuza ka sta mutu daba. Mi mosa fla, mi N ta ba, ma faze di sértu. I na kel períodu, alvês N ta trabadjaba di noti, turnu di noti pa manxe, nton N ta dizenhaba. La mê la na kuza dja turistas, óki N mostra nha trabadju, dja faze inkomenda, tantu di dizenhu komu di kamizas, bu sabe. Nton mi rata faze kes sénas la. Yo, ma N xinti ma N fla, mi kel-li é ka vida ki mi N kre pa mi. Sê, ô N ta didika na enjenharia, ô nton N sa ta foka na arti. Kazu kontráriu, N sa ta ba ta fika li, fika li. Yo, 2014, más en konkretu, N disidi, na altura, mi ku nha kalsa, ku nha kamiza, N disidi, N fla, yo, é kel-li ki é kaminhu ki N kre faze, é kel-li ki é the artist way, N fla, yo, foku. I ma N ka tinha medu, sima patxi. Medu bu ta ten, bu ta ten, más di kela é preson sosial, preson familiar. Abo faze enjenharia sivil, bu gasta 4 anu di bu, di bu vida, monti dinheru dedikadu i tal, gosi li bo sta ta ben bai na arti ki un kuza insertu, bu, bu tipu, ta bira ta i, i opinions mesmu di pesoas prósimu ta bira ta, ta tenta mostrau ma kel-la é, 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 é ka sertu, bu sabe? Ma mi N ka ta odja, mi oji, talvês na altura, bu, N podia ta E te fikaba na kela sei. Ya. Nhos, é ka assim, nhos ta da melhor nhos da moral, ou ta kria kuza, é ka, é ka pa, pa, e, e desencoraja, você. Mas hoje, com mais maturidade, então hoje era ses forma de proteger, era ses forma de crer nha bem. Pamodi dizer, de facto, ó que boa, já no panorama aquele tempo, nunca tinha txeu referências, você entende? Era uns outros assim, mas aqueles uns e outros, por exemplo, mi, mi, pelo menos ki N ten aproximason, gosi, por exemplo, era Tutu, você entende? Mas Tutu é mi ki konxe di área. Mas pa nha família kel la di Santiago, es ka tinha tudu referência, você entende? E, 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 e nu pode odja na otus kampu uh, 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 di artis, como por exemplo música, Cabo Verde txeu di música, bo ta odja mesmo grupos, uh, artistas ku, ku, ku carreira, ku ta fala assim, não, ta toca pa li pa lá, nenhum ka ta viveba só di música, tirando Cesar Eva. Você entende? Ou algun companhia limitada, sim, mas a maioria tá, no, no tem caso já de nos grande lobo que hoje tem, uh, ele é que, é que te dedicava só, só a música. Yeah. Você entende? Então, daí, ou seja, porque tinha referência. Então, já era como arte é como hobby. Arte é como hobby. Você entende? Então, uh, uh, naquele, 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 vendo para aquele lado, então já amanhã põe a família, para pessoas próximas. Essa é a forma de se proteger. Você entende? Gostam de melhor assim. Mas, se amanhã tudo em os tem aquela frase que a carrega sempre: ser a maior motivação. Certo? Então, ser a maior motivação. E foi recente que me bem, basicamente, criá-la, adotar como ser, ser aquela frase uh, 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 que me identifica com ele, é statement, percebe? Mas, no entanto, ele é uma coisa que não é uma frase bonita, limpa, não. Ele é baseado na história da minha vida, na minha percurso de ali. Na o que me que me incentiva a gosto. Se me fala, as pessoas à volta, que moral na questão de arte. Estão a gente talento. Não, pinta bonito, tem desenho bonito, mas é, não mais do que isso que está dando. Fazer uma engenharia, dedica nem, tá pinta horas, horas vagas, tá fazendo algumas coisas, normal. Vamos olhar aquilo que nós panorama. Se uma falando, estou na música, que eu estou falando de música, artista sim que está sim que tá fazer. Dá para fazer. Pô, hoje, graças a Deus, está num panorama diferente, tá que artistas bem jovens, te dedicas uh, tempo integral, tem muito que nós é amigo, moral para nós rapaz, meninas e, e, e maltas no geral, nós dedica para morrer e nada mais sabe que fazer de boa paixão, boa profissão. Certo? Yeah. Yeah. Então tive que, tive que, que e, ouve, botar ouve sempre sem conselho de mais ganho, dizer. Mas, no entanto, eu falei, é, se der direito, bom para bom. Se quer direito, de tal maneira também, porque está tão desamparado, tem uma formação que eu vou fazer. Tá indica e tal. Yeah. Mas, uma coisa era certa. A mim nem aquela opção de se quer direito, a mim nem pus aquela como opção. Para mim, que ainda falou, mas pus aquela como opção. A mim sentia aquela como opção. Ao mesmo tempo que eu só te dedicava à arte, Tabata e, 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 e dedicava na engenharia. Muita malta que não estuda junto, malta está fazer projeto na altura, desentende muita coisa e tal. Mas não, a mim desliga próprio. Desliga de, de engenharia. Um foca só na engenharia, tempo, tempo inteiro, tempo inteiro. Ou seja, a mim falou, e tem que dar. Você entende? E mim tinha uma coisa que monja, que dá aquele mais luz, que aquele questão que se chama de Facebook na altura, ou seja, rede social. Meu hoje falando, não, um novo tempo, coisas diferentes. Então, me hoje, com postagem, tem como alcança público da China. Certo? Então, para que não. Eu, se me falou, mim tá falando, tive uma vantagem na altura. A mim, mim com a calça, com a camisa, ela tá bem. Se dá certo, campeão para mim, se quer certo, mas é mim só que te prejudica. Mim tá entende, mas às vezes tem situações que bué obrigado a e, e, dedica a um outro trabalho, outra profissão, que te dá rendimento mais imediato para morrer questões de filho, entende? Família, entende? Tudo aquilo, entende? Coisas que é mais imediato, que te dá aquele tempo de você testar até um dia que pode dar, certo? Uhum. Daí por isso da um, um, um DC, não excelente altura. Hoje, hoje, a gente tem um filho, minha maior preciosidade, a ver? Uh, mas, graças a Deus, hoje está muito mais tranquilo, certo? Não tenho orgulho de falar. Uh, hoje acho que ia ficar mais, mais claro, mas no início, o pessoal tá, tá, tá falando assim, sim, como, agora, qual que é o trabalho? Sim? Ah, yeah. Yeah, muita pinta, mas sim, como, qual que é o trabalho? Certo? Yeah. Então, mas, hoje, ainda acredito que é uma, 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 fica já bem claro para todo o pessoal que está fazendo, uma mesa que aqui da vida, sabe? A mim, café, almoço e janta, mesmo dia que em está, tipo, está fazendo uma coisa, tá pinta assim, mas no entanto, não está tá desenvolvendo uma coisa, sabe? Então, não tenho orgulho de falar, de agradecer. N ta faze kiston di agradese Deus pa don ki e da-m. N ta agradese nha kabésa pamodi N toma es disizon, N faze un skolha. Un kuza é bu ten un don, talentu, otra kuza é bu skodje didika na kel talentu, pa bu faze da sertu, bu entende? Ya, nton mi kel-la ki mi N faze, N skodje, N xinti ma N ten kel talentu desdi mininu, kantu ki altura ki N xinti asi, N skodje, bu sabe, midjór disizon ki N toma na nha vida ti gósi, bu sabe, pamodi dipôs di la, di kel disizon, ki torna-m tudu kel pesoa ki mi é li oji. Se nha pasajen pa pa vida akadémiku foi exsilenti. N ka ta odja-l komu un bon parti ta flaba na altura, ah, bu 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 didika bu 4 anu la, bu gasta dinheru, nton ki gósi bu kuza. Nau! Ami N ta odja Mo ki N ta puzisiona na ária oji? Mi N tevi ki, mi N tevi ki, ki pa faze arti da, N tevi ki kria na mi, ô buska da undi ki ben, spiritu empreendedor, se, di batalha. Ami, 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 ami N ten, N ten ki ser publisitáriu, marketeer, e kontabilista, tudu. Nós não sabe, nós não sabe como trabalha por conta própria mãe. Tudo. E N ba ta faze kuzê? N ta piskiza, N ta pergunta, N ta ba ta odja mo ki otus artistas ten stadu ta impulsiona si se se ses kuza, artistas ku se más fora, pamodi ta fla li nu ka ten txeu txeu referênsia. Kes ki nu tevi, N kria aproximason. Bu sa intende? Ki oji nos é grandi amigu, N ta fla mo kazu di Tutu Sousa, ki pa mi é un di kes di kes maior ki nu ten na nos panorama, bu sa? E e e kuzas ki mi N ba ta bu ta ta faze, bu ta ta prende ku erus, bu ta ta faze, bu ta ta prende ku erus. Nton tudu kila N tive ki kria. Nton kel pasajen pa vida akadémiku, pur isu kel injenharia ki N faze, e da-m, e kapasita-m pa muitus kuzas ki N ta utiliza oji, entende? Konstantimenti, desdi kel períodu ki N disidi ti gosi, percebe? Ya, nton, pa pa N fla ma é istu, Hélder Cardoso, é kel tudu apresentason ben detalhadu ki el faze-u li, você entende? Ya, é un, é un artista amanti di arti ki ta kridita na puder ki arti ten. Ta kustuma ta fla ma nes postajen, arti é vida, vida é arti. Uh, sima fla, kel kel-li é baziadu na nha vida. Mi tudu kel ki mi ta faze é, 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 ou direto, maioria das vezes diretamente, ou indiretamente, é ta, é sta relacionado com arte. You know? Muito obrigada por essa inspiração que bo é e as boas palavras super incentivador. Eu queria perguntar a bo, uh, para hoje uma, uh, qual que é temas que você gosta de retrata na arte? Qual que é temas preferido para você? Agora, antes, antes bu responde, já só deixa um. Tem uma responde imagem, mas está à vontade. E para público, obrigado a tudo que ter ido e assistir live. Uh, também queria pedir aos outros, para os outros interagirem mais nós, já pergunta, lá naquele queixinha de pergunta ali de baixo, assim tem um, um ponto de interrogação, os outros já as outras perguntas lá, porque depois agora não também fazer, não devia responder. Portanto, você pode fazer perguntas sobre eh, vida de, de Helder ou dicas de, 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 de maneira que para fazer arte ou de, de, o que que os outros têm alguma dúvida da arte isso também. Ok? Ok, então, voltando à resposta, yeah. que temas Bom. que mais você gosta de, de uh, pôr na bu arte, bu leba pa públiku. Es ta fla un imajen bali más ki mil palavra, acho N ta responde ku imajen, dipôs N pode da un só da un axé. Kel-li kel é últimu últimu obra ki N ki N ki N faze, más fresku. Será pa oja, né? Yeah. Será pa oja? Sim, sim, sim. Tá. Sim. Boa. Uh, yeah. Quem é que tá. Ele é um Quem é tchau. que. É tchau Ah. pra mim, é Tchau! Tchau, Vitaris Cabicho. A minha Maior do mania de mundo. praia, ok? É mania de praia. Ti, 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 tchau. Txitxarru ku un bon sabolada, modju skabexu, si kredu, maior di mundu, kas ku un bon arroz, arroz, arroz pintadu, si sima e txuba e ben pintu ta sai, kredu, yeah. top dimas. Eh, yeah. Ami, pa ken ta siga trabadju desdi inísiu, uh, N gosta, desdi ki, sima N fla, ki N kumesa presenti no kanpu di pinturas na tela, pinturas na mural, nha temátika ta volta txeu, txeu relasionadu ku kriansa. Ou seja, N gosta poi kriansa komu, komu, komu un kanal, bu ntende? Kondutor, komu ator prinsipal bse di mensajen ki N ta kre pasa através di nhas pintura bse. I e ten e ten un porke. Porke ki ami N ta N gosta ki nhas mensajen ki ta pasa na nhas na nhas na nhas obras Ki e txiga na pesoas, é. Pa mi é kel-la un di kes maior rekonhesimentu. Ó ki N transmiti algu na nhas óbra pi txiga na pesoa, pa pa ka sa fika indiferenti, bu sabe? Kriansa, nos tudu dja nu foi kriansa, ou seja, já é un meiu pa nu identifika automatikamenti, bu sabe? I kriansa é di ser más puru ki ten. Se? Yeah. Bo bu ta da criança recado. Bai bu fla ma nka sta. E ta e ta fla, mamá fla pa N fla-u ma e ka sta. Yeah. E ta pensa assim, ma bai. Você entende? Yeah. Então, ou seja, uh, e tem menos probabilidade de mensagem uh, de turpa, você? Yeah. Então, mim tá lebal, tá lebal pa aquele, pa aquele, pa aquele, pa aquele campo lá, você? E É desdi o olhar, o sorriso, cores ki N ta poi envolventi, é desdi un envolventi, tipo un momentu ki N ta ki N ta ki N ta kapta, ki N ta pinta, kes movimentus, bu ntende? O kontextualizason. Nton N gosta, N gosta maioria da vez di uza kriansa, percebe? I senpri, na maioria das ves, enkuadra-l na nos kotidianu, percebe? Pessoal, Kabu Verdi, aio, anos nu ka ten mo ki, txeu ves N ta fla, alves mo ki nu ka ten txeu noson. Oji N ta kridita ma pesoas ten más kel, kel spiritu nasionalista, bu sa ntende? Pamodi pesoal sa ta ten más más probabilidadi di ten kontatu pa fora di Kabu Verdi ó ku bai la bu ta ten más kel spritu ta oi ma realmenti Kabu Verdi pesoal nos é riku ó ka ta fla riku é é di kel midjor forma ki é riku a nível di umanamenti falandu sabe Nos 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 algen bu ntende nos povu nos jenti nos nos forma di vive bu sabe N ka sa ben fla ma di nos é midjor é más spesial ki tudu no ma ami ami N ta xinti kel-la kel spesialidadi nisu bu sabe Tive un períodu na nha na nha na nha na nha na nha perkursu ti li ki foi kel períodu di pandemia N teve 3 meses fora obrigatoriamenti pa un motivu ki nos tudu nu sabe i foi un períodu alén di tudu kel kaus mas N staba lonji di tera na altura N staba lonji nton mi kel fatu di N ka ta odja algen mi ben kuandu mi N ta ba Santa Cruz super felizardu di nanse na Santa Cruz un konselhu ki é riku a nível kultural Simone bo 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 spera un simana la poi mo ki zona é Yeah. mo ki ten kel kalor di minismu você entende di povo di Yeah. pessoal di la nton mi tudu isu N ta uza a favor você entende na nhas obra N gosta di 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 pinta uh, kotidianu di Santa Cruz ki é bazikamenti ritrata kotidianu di Kabu Verdi você Nton é es di uh, a nível kultural batuku, tabanka, funaná ki kes expressão kultural di kes más forti, por exemplo, ki nós nu ten uh, claro, nu ten, nu ten é N ki nu ten ten kel prática di, di forti di, di, di pesca e agricultura, se forti la Nton ki é bazi na Kabu Verdi. Nton mi N ten, N ten, N ta fla mi é sortudu nanse la. I más di ki nanse la, ma kel spiritu di, di kre la, di gosta di la. Podia ka gostaba, se. Ma filismenti ami Santa Cruz, mi pur isu ki mi maior parti di nhas trabadju ki N faze a nível di, di arti urbana é la Santa Cruz. Bo entende? Nton é, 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 é istu, mi ki ta, ki ta, ki ta retrata é kriansa. pa kel motivus ki N fla nhos, i kel kotidianu. I é klaru, justamenti pamodi kel spiritu di di i patriota ki N ten, bu ntende? Ami é super fan des papai di bola li. Bu ntende? Ami é super fã di Amílcar Cabral. Ami si un dia N ten oportunidadi fla N ta da el, N ta pega el mon, N ta djobe el dentu rostu, N ta fla si, abo é papá di bola. N ta fla el. El dja sabe kuza ku el é bo. Ntende? Pessoal, Cabral é algen mora nos, se é poderia pur simplesmente vive se vida normal e tranquilo, dedica-se tipo, trabalho, se coisa que ela má. Pessoal, na altura, tudo que as coisas, e decide, não, mesmo tá, mesmo tá junta, se, para libertação de povos, se. Ya. Dos povu jeografikamenti diferenti, ou seja, tudu kel artikulason ku ten ki faze, tudu kel kuza la. Mi pa mi, kel-la é dignu di é pesoas straordinária, bu sabe? I pa el ke pa ku ke faze, pa o pa kel abertura ki no ten oji. Ta fla si, no, si ka tinha Carvalho pode tinha otu algen. Podia, ma ka ten, é Carvalho ki no ten. Bu sabe? Ya, bu sabe? É Cabral. É klaru ki ka so Cabral el so, mes fla ma ten kuza, mas Kel lideransa di sel ki ta faze tudu diferensa, José. Nton mi si ideolojia ta inspira-m txeu dimas, José. Ami acho ki N ta kuazi ki afirma ma mi é un di kes artista ki é pinta kabel mas txeu. Tantu tantu a nível di na tela, a nível na murais e a nível na pesas di ropa. José. Ya. Nka ta duvida, nka ta duvida. E, e pode crer que está ainda muito mais txeu pa bia. Yeah. Pode crer. Mas, uh, yeah, então, é, que eles pode falar que é as base, que está txeu na base de minha, de minhas, de minhas criação, entende? Uh, aquele de criança é transversal e, e, e por exemplo, na Gabriel. De tal maneira, por exemplo, você tem aquela foto que tem no perfil do Instagram. Yeah. Ki kel imajen é un pintura di Amilcar Cabral ki el ta sta la na merkadu di Santa Cruz, pintadu la, ki N faze-l na 2016. Desdi ki N poi kel fotu na nha perfil di Facebook, nunka N tra-l. Ami parse N é algen ki ten un fotu ki dura ku fotu na perfil más txeu, no ativu. Desdi 2016, nunka N tra kel imajen la. E, e acaba, um xinti me acaba pa fica tipo um imagem marca, você, de meu. E com o tempo, propositadamente, um fala, não, nunca tem que tra, se certeza, pessoas te associa. Imagina pessoas que fala comigo, escreve na, na, por exemplo, na, na, na chat, e te chega toda aquela imagem, não é? Yeah. Você entende? Então é, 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 é nisso. Aquela criança, Cabral, Cabo Verde, nos cotidiano, dja me, a mi, N ta fla mi é sortudu pa diversidadi kultural ki mi, ki mi, ki mi ten na, na nos país, se, na, spesialmenti na zona, en spesífiku na zona ki N ben. Nton, tudu kel ki mi N ta faze é aproveita disu, bebe disu ao másimu ki N puder pa N tenta, pa N tenta insentiva tanbe otus pesoas, otus artistas a faze o mesmu, tantu mesmu pa nha zona, ma pa, pa ses zona. Pamodi às ves kuzas ta sta la, beleza na koizas mínima, ma às ves nu ta sta tão ku un olhar la ki nu ka ta para pa nu presta atenson na un detalhi. I às ves é kustu, ta da kustu di otus algen ben di fora pa ben mostra-nu, fla, pô, kel-li minutinhu pa bu ben da atenson, bu sabe? Nton nu ka, nu, é un xamada ki fla, nu para, nu fika ta presta atenson na u diferensial ki nos rubera, nos kutelu ten, bu sabe? I, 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 i di serteza nu ta fika ta, ta, ta kria más kel spiritu di pertense. Bu sabe? I é ku isu ki mi N ten senpri kel spiritu di, senpri un di kes kuza ki kantu N disidi N fla, kuzê ki mi N pode faze ku nha arti uh, pa midjora, bu ntende? Nha Rubera, nha Kutelu, nha Santa Cruz, nha Konselhu, pa N da nha kontributu na kel sentidu la. I, klaru, fazendu la na Santa Cruz, automaticamenti N ta, N dja N ta faze uh, pa nha ilha pa, i, i pa nha país. Yeah. E un inisiativa di bo ki N gosta txeu, ki mesmu N ta xinti grandi priviléjiu i onra di ter partisipadu, foi Santa Cruz Art Week. Bu pode fala-nu un kuzinha sobri kel inisiativa la? Uh, a mi tanbê foi un prazer, i pa mi en partikular, ma pa nos. E ten bo la na kel projetu pamodi bo na altura era bo ku Tânia ki foi última edison infelizmenti mas N ta fla Por kuzas ta agora. kontise por agora claro N ta fla por agora pois anu ta ten Ah, Não vai. claro Abo, Tem mais, tem mais bagagem. Mas não se for, tem que ir, bo tem que pôr bagagem lá. Você lá que começa, tem que pôr bagagem, tem que voltar. Yeah. E na altura nem fazer justamente também aquela questão, acho que que, que falava com o bom naquele sentido de, bom, um bom falava a mim, na altura, uma queria e entrava mais no movimento, entende? Vou falar de mim tudo aquela questão lá que está tendo. E mim foi também interesse de querer ter um de querer ter diversidade. Infelizmente, é um campo que está predomina mais homens, você? Então, me grita uma mulher, deixa eu ver, não é que para morrer macatão, mas às vezes está sente aquele receio de chiga, você entende? Para morrer, muitas coisas que não sabem matar socialmente, que às vezes está impedido, certo? E então, para nós foi um prazer, tanto bom com Tânia, Zé, e nós, cá, nós fazemos sempre questão de pôr nós, nós meninos, nós meninos e nosso grupo, Zé. Você fala que presença feminina tem no grupo, era um toque diferente, você. E Deus sabe como que está fazendo, como que está fazendo mundo. Mas, no entanto, Scal, Santa Cruz Art Week, começa em 2018, como fruto de quê? De meu processo na arte até aquele momento. Participa de alguns movimentos artísticos, como era o caso de Rua da Arte na Terra Branca, que é de que melhor que no tempo no país, que é feito por Tuto Souza. Participa na Xalabas, na Tchala Grande, que é uma das mais grandes também que tem, tem uma dimensão internacional, como hoje traz artistas que eu renomado internacionalmente para lá, e me tive o privilégio de participar na primeira edição, apesar que infelizmente ia morrer Castela, mas, entende? Mas é vida, é vida, não, ia morrer. Não, aquele Zé que Reinaldo que foi naquele contexto lá, foi num outro contexto. Ok. Mas aquele que foi naquele contexto lá, Castela Massa, que ele é normal, vida de arte urbana, e a arte urbana tem que ter dessas, é normal. E botei tive contacto e participa de troca contacto, de impressão, troca experiência, bebe máximo, olha, minha altura ainda, muita da experiência, mas bebe, show, de, junto com os artistas lá, isto não se dá forma camada, por exemplo, de Vils, que é um artista que dispensa apresentação. É um privilégio para nós como país ter uma obra de Vils. Vils é o maior artista a nível mais conceituado de arte, de arte, de arte, doce, não sei se na praia, de arte, de arte moderna, de arte urbana. Yeah, então, participa num festival na Canárias. Isto foi 2000 e tanto. Bom, deixa eu ver, eu esqueci. Mas, portanto, é Festival Boreal, que baba um comitiva de Cabo Verde. Baba meninos na área de música, não mais na área de música, que lá não, não tive contato com o Xavier, que é ele que a organização, é bem ali. Eu tive contato com, lá na Santa Cruz, através do vereador que é Jaqueline Varela, em Grande Bora. Surge aquela ideia de enviar mina, também junto com, em parceria com o Ministério da Cultura, na altura. E não veio. E fazer, um, produzir uma obra lá. Entende? Foi na Madeira, uma hora que ele também produziu uma obra, não tem nem as redes sociais. Então, tive contactos também, outras realidades, não chega de viagem, não chega de fazer pintura, por exemplo, lá na Portugal, isto na 2017, na Cova da Moura, tem lá, depois mesmo fazer um outro depois. E andanças, principalmente contactos com artistas, você, que fazem, bata cria bagagem e dão aquele moral e principalmente, não tá falando, principalmente foi que junto que ele participa na Rua da Arte, que noja impacto que vira tem direto, que é a iniciativa de Tutu, você? Então, um fala assim, não, Miquelin queria ganhar zona, você? E aquele coisa que sempre que que fala, sempre canto coisa que decide, eu falo, minha ideia é bem contribuir fortemente através da arte para o desenvolvimento de Santa Cruz. Certo? E daí, N fala ku Tutu, e da-m dikas, N bata kuza, tive un, nu, nu, nu fazeba un speriénsia tipo pilotu di un dia, konvidaba es, nu baba un grupu, nu fazeba un mural la, kamara poi, dipôs nu ben organiza di midjór, 2018 N faze, 2019 N faze, N tra dinheru di nha bolsu, pamodi, pessoal, pa tudu ke ki é sonhador, ki ta kre i odja si projetu ta anda, nu sabe ma nu ten ki nu sabe ma nu ten ki sakrifika tempu, bu entende? Kansera na tudu sentidu i mesmu dinheru ki bu pamodi ke? Abo bu sta fala algen na un na un realidadi di nos, bu sta fala algen di un projetu ki bo bu sta ta odja pamodi bu sta dentu di área, bu ta piskiza mas txeu, dja bu odja kuze ki sta ta kontise, pur izenplu, na mundu la fora. Ma a realidadi li si sin, a maioria ka sta odja kes. Nen mesmu ja entidadis, ja kamaras lokais, ja guvernu, muitus ka ta odja kel-la. Es ka ta odja komu un prioridadi. Percebe? Mas, pa bu mostra-s inpaktu ki realmenti kel-la ten, bu ten ki da, bu ten ki lansa primeru pedra, bu ten ki da primeru pasu. Kazu kontrariu, nunka ka ta sai di papel. Percebe? Nton, faze primeru, faze sigundu i ba ta odjadu. Inisialmenti, N ta koreba tras di pesoas pa N pidi paredi pa N pinta. Ah, não, sa ta pinta kaza. Ah, não, sa kel-li, kel-la. Ah, não, pa, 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 pa. I oji, mesmu paradu, dja ten uns dos anu paradu, es anu ka ten atividadi. Yo, paredi nha kaza sta li. Si sa kurti, N ta da bo. Si bu ka kurti. Yeah. Kel-la, bu sabe kuzê ki N ta odja? N ta odja-l komu susésu di projetu. Pô, kantu N kria sta ten kuriosidadi Art Week, é leba e artistas próximo di meu e não só a longo prazo e traze artistas internacional e pa Santa Cruz durante um semana pa nu faze pa nu spadja arte percebe? Pinturas murais spadjadu dentro dentro de zona Di preferénsia baziadu na temátikas ki Santa Cruz ten, pamodi kel-li é un aspétu ki N ta faze kiston pamodi é inportanti, prinsipalmenti pa un komunidadi ki inda ki kel, pur izénplu, ka ten kel kultura si di arti, é bon ki identifika ku algun kuza, daí pa óra ki nos nu ben, pa es fla, no, kel-li ta ta kel-li ta riprizenta-m, nton kel-li ningen ka sta mexe, N sa ta kuida, kel spiritu di pertensa, percebe? Alén di nton Trabadja na kel kiston di temátika, má trabadja ku mon di óbra lokal. Abo bu stevi la bu odja mo ki tudu algen ta djunta, Simone. Yeah. Ku mon di óbra lokal. Nton ta kria kel spiritu di pertensa. Não, é di nos, é zona, bu entende? Nos ku nos, kuzê ki sta meste ta faze. Yeah. Bu Nton, istu, uh, e alén di kel-la, e torna Skau un plataforma de uh, inter kambio di artistas, tantu nasional komu artistas internasional. Pa nu ten oportunidadi di konvive ku artistas ki dja ten kareras enormi, bu entende? Uh, pa nos, nos ku nos, pa nu, pa nu konxe kunpanheru, bo sabe na kel simana mi sirbi di, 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 di rezidensia artístiku, bu entende? Di kria kontaktu, bo ku Vadu, acho ki foi la ki nhos konxe, né? Yeah. E hoje nhos é grandes amigos. Yeah. Então, é, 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 com aquele objetivo lá. E para mim, é aquele lá que, que, que é a maior satisfação de Scout. E com isso, com, ele, com essa atividade, é trabalho, né, quer dizer, na, por assim falar, a arte te transforma, te transforma não só uh, visualmente, aspecto visual do lugar. Vou hoje aquela rua que não faz a última vez, mo que estava e mo que bem fica. El ta, el ta transforma, el ta trabalha na autoestima di populason lokal. Mas, asima di tudu, ki N ta kridita ma kel-la, si trabadjadu kel-la, ma bu ta ten más vantaji ki konsiensia di populason lokal ku relason a arti. Ami óra ki N bai Santa Cruz, ki N atxa mural ki N faze na 2018, ki N atxa mural na un zona ben movimentadu, mural sta la intaktu, pa mi, É un satisfason ma realmenti ma projetu faze efeitu. Kel-la ta mostra ma pesoal dja ten un konsiensia, dja odja ma kel-la sa ta embeleza, ma kel-la ta ta identifika ku os, no, é di nos, nu ta prezerva. Ó ki pesoas ta txiga na mi ta fla, es anu ka ten, dja nu sa ta da-u paredi. Ta mostra ma pesoa dja konsiensializa. Nton pa mi kel-la ki ki realmenti inpaktu lokal, pa mi kel-la ki ki kes maior inpaktu. Bze? E el ten kel otu vertenti di, enkuantu scout di kore, bze, ma ten otus workshop di otus área dentu di mundu di arti ki N faze kiston di kre leba otus área pa kuzê? Pa N da oportunidadi pa nhas jovens lokal a ten kontaktu ku artistas, ku personalidadi, pesoas di ses área, é múzika, é fotografia, é dansa. Pamodi ke? Mi ben di Santa Cruz, mi kantu N ben, ten un kuza ki N tinha. Ma ki kaba ta kebra-l. Konpleksu di inferioridadi. Acho ki txeu txeu di zonas di interior bu ta ben ku kel kuza li pa praia. Bu dizer, ah, pessoal di praia kel-li, ah, kel-li, kel-la. Ma ba ta deskonstrui. Ma N sai ma infelizmenti na zona inda ta ten kes pessoa, bu dizer, ki ten inda kel. Nton N fla, N ta leba kes pessoal la pa zona, pa es ten kontaktu, pa es oia ma kuza ka sima si bitxu di seti kabesa, bu sabe? Pa es pode ten kontaktu ku el. I N xinti rezultadu, bu sabe? N xinti, N ta xinti te oji, bu sabe? I es anu, si tudu da sertu, nu ta ben faze-l, nu sta faze-l un spiriensia, un mudelu diferenti ki é un final di simana, pamodi pa ser más konpaktu, pamodi nu krê akresenta alguns otus kuza. Aí já pa nu pa nu ben dja ku más forsa pa prósimus edison, pamodi dja parse-m dja parse-nu pusibilidadi di ten finansiadoris, di ten apoius kada vez más forti. Kámara Lokal di Santa Cruz, N ta agradese sénpri, pamodi sénpri ki N bai es ta fla, Nu ka tene, má nu ta faze djetu. Bu ta intende? Sénpri es ta da algun kuza. Bu ta fla, pudiria? Ta fla, klaru, pudiria, mas Ami N ten noson ma un kámara moda Santa Cruz ma ten otus prioridadi ki é más imidiatu. Nu sta fala di un kámara ki algen ta leba reseita di remedi pa pa pidi dinheru pa kunpra. Bu ta intende? Nton ma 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 invisti na algu di tipu ma é ka un prioridadi normal. Pur isu ki N fla, mi disponibiliza N tra i mi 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 N ka preokupa so ku kel apoiu di kámara. Mi sai N djobe apoiu fora, N faze peditóriu bazikamenti ki Pessoal imigrantis ki di zona apoia na kes edisons inisial. Mas N ka fika paradu, ideia ka kela. Inda mas gosi, N ka fika paradu na inisiu, mas mas gosi N sabi ma da frutu. N da kel break di 2 anu, ki é normal ta kontise, mas ku ideia pa ben mas, pa ben mas forti. Ba, N ta kaba pa ben, bu ta kaba pa ben sabi di mas, di mas detalhis di tal pamodi. Bo di lenbra ma na ultimu vez ki N kria fazeba, N daba tudu fala, ya. Não. Ah. Oh, desculpa, não é uma pessoa que adora não Ah, ok. Hi, Não, Krista. Krista. Não, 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 tranquilo. Então, é, e, que lá que, que, que é Santa Cruz Art Week, é, que lá que é, que é Scout, e é tudo para pa em prol da arte, é. E há tem um aspecto importante, de eu falar, Mi N ten komu objetivu, mi falando komu artista i komu un santacruzense, N ten objetivu di torna Santa Cruz un un riferensia a nivel di konselhu más artístiku di nos panorama. Não, não vendo no sentido competitivo, não. Quanto mais no tem zonas, conselhos com intervenções artísticas, muito melhor para o país. Percebe? Então, minha foco é aquele lá. Amor, então hoje as características de Santa Cruz que tem, que as ruas, que as casas e tal, não tem, não tem um, um potencial enorme para, no, para, e, pa nu ser kel riferensia la. I ku isu, i Santa Cruz ta seita ganha, país ta seita ganha, mundu ta seita ganha pamodi mundu meste di arti. Kel é espetacular. Sima bu fla, kel é nha primu Alex, ta fla, traz di skuadra pa mundu. Bom, nha casa na Santa Cruz, onde ki N nasce, ki N kria, é traz di skuadra. Ai, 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 ai. Yeah, muito nice. Esse... Bom, inclusive, inclusive e, e, e Simone, kel, kel e, último scout que não fazi, e foi lá na Sirua. Não sei se você lembra um primo de meu, Fredi. Ele tá mor, ah. Você lembra de Fredi, né? Você lembra, sim. Tá, yeah. Então, ele é irmão de Alecto, quem é primo que entra agora ali. Então, ele foi lá na, lá na Sirua. Rapaz, conta ele lá. Yeah, muito nice. E, ouvir maneira que o que que moto desse, desse projeto, que é um grande projeto, yeah. não, não te identificar imensamente a tudo que as coisas que vou dizer, nós também é, é, é quase é, é igual aquele, aquele, aquele vontade e e aquele objetivo de, de que não se fazer, aquele tal e que não fazer, aquele Urban Fest, fica lá, que é, é trazer artista, intercâmbio com artista, mudar o panorama de, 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 de que os meninos de zona e que os meninos que vão para a escola, eles têm outro, outro, é, outro, outro Orgulho nessa escola. Orgulho nessa escola e também para estimular uma pessoa que vai para a escola, pedir, vou te dar, vou passar por um arte, vou, vou te dar, eh, entrar na sala de aula, vou ter outra, outra, outra disposição. Yeah. Até então, e, e, e lá. E, e por isso eu vou continuar, e ter mais iniciativa, pessoas que têm ali e, e tiverem ideias também, e, e tomar iniciativa, se, se quiser apoio, de certeza, até ali, tem nós ali, é, é, é uma coisa que tem que ter mais iniciativa, não tem um nós temos de ser mais bonito, não, não, não te viver mais sabe e, e, e é, é outro vibe. É, então, e lá. E depois tem uma coisa que me inspira, teu na escola, que foi quando você pintava lá, que então já para meninos pintaram lá, vai, nós vamos, nós bem pinta ali conosco. Então, aquele e interação com o público foi muito especial para mim, quando estava na escola. E fazendo lembra eu de quando eu era pequenote, nunca odja ninguém que tá parece comigo tá pinta na rua. Nem mulher, nem gorda, nem cima ninguém. Nunca odiava. Então, aquilo é que eu vejo minha inspiração para bem, também, pinta na rua. Para dar possibilidade, e a hora que me estou hoje, a boa Helder da Vive de Arte, a mim, nós com aquele programa ali, está hoje, mas, yeah, tem aquela possibilidade lá. Para uma vezes, tem que hoje um alguém tá fazer, para ter aquela coragem de fazer, para falar, yeah, a minha é capaz. E, e foi aquele que também foi aquele show importante para aquele Taui Fest. Não queria mesmo, tinha pessoas de localidades diferentes, bem, e, e José foi de Rabelados, primeira vez que pinta na parede, bem David de São Vicente, Aires Melo, que é mestre de ilustração na Cabo Verde. Então foi Anderson, Heleno, que já tem décadas de pinta. Foi um curso assim, magnífico. E foi tudo por inflama começa canto um boi Pascal, que tive aquela experiência lá. Então, aquele que você tá fazer, tá cria choramos e muito obrigado. Não, e, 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 e Simão fala, fala um aspecto importante. É, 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 aquilo que usa, pessoal, é, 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 é redes, percebe? A mim, Simão, Simão fala, que começa, que surge, mas foi de minha experiência que teve naquele outro, tipo, nomeadamente Rua da Arte. Então, de, o projeto de tudo, inspirando. Boa, boa participação no nosso me inspirou. De certeza, uh, uh, se calhar tem outra pessoa que está fazendo, não, e, e, e inspira Natal. Então, esse que não tá, que não tá, que não tá, acho que de que é maior, uh, moda falar, uh, contributo que nós não pode dar como artistas é, é legado que não te deixa naquele sentido, né? E se eu falar é na criança que sabe criar, por isso que mim em particular, mim gosta também de de, de, de trabalho com, com meninos, é, como é, semente ela não é essa. Se não quer uma mudança mais, mais, mais rápido, ela não, ela não é essa, né? Mim, mim gosta e acredita mas também meu, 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 meu dom natural que não tem, acho que é tipo, mim de, de me criaram com a avós que é professor, professor reformado, minha mãe, minha mãe eu fui monitora uh, de jardim, uh, então tá sentindo aquela coisa lá, mantém ele, não tá, não tá fazendo, não tá fazendo com, uh, com facilidade, certo? E, e ainda que, que bom isto para mim, é um bom, é um bom, ele é a única que se não quer causa, causa realmente mudança, de mudança de, de mentalidade. Se nós não queremos, então, um Cabo Verde, para outra geração, para quem tem o mesmo problema que nós não temos, que é o que eu falo, não quer ser artista, para que tem pessoas à volta, para desencorajar, muito pelo contrário, para dizer, ah, tranquilo, campeão. Então, acho que é lá que não está causa mudança. Pô, quanto mais crianças uh, uh, tiver contacto com a arte, tanto de aprecia, tanto de, de produzir, uh, de estuda, é quer dizer, não se dá tempo. Mas futuros compradores e mais futuros artistas. Yeah. Você entende? Yeah. Apreciadores, você entende? Então, pessoas que estão consumindo, que é lá. Então, eu tenho que ter uma mentalidade onde que, não, arte. Trankuilu, se? I mi dja N kustuma, dja N kustuma fla, mi pa mi, nha, nha kaminhu ki N ta staba ta faze kada bes más ku, ku, ku más mural é pa óra ki pa jerason ki sa ta ben si, ma pa fidjus di nos ki sta li, ki óki fla, Babá, babá, mi kre ser artista, pa el fla si, Nau, kanpion, sa fixi, ten un Hélder Cardoso, ten un Simone, ten un Tutu. Yeah. Percebe? E tem mais diferença, mais do que as minhas famílias teve, ou que, que você entende? Uh, uh, tudo naquele, naquele, naquele sentido lá, percebe? Yeah. Não aquela que dá chama aquela o, o, o que tu, tu ia fazer, o que me, ó, dessa forma, o que bom tem estado a fazer. Uh, acho que caminho é tchau, é tchau por aí, percebe? Mesmo, é tchau por aí. I tanbê un kuza ki bu sta ta fla ki tanbê N lenbra del ki é txeu inpurtanti, kel trabadju ki bu ten feitu tanbê ku edukason na arti, é ki tanbê ta abri kaminhu a nos minis ten un manera más saudável di lida ku stress i traumas. Pamodi kel-la ki é un kuza tanbê ki N ta atxa ma nu ten ki fala na nos sosiedadi. Ten txeu kuzas ki ta kontise na nos sosiedadi ki minis ka ten un manera apropriadu, ka ten un manera saudável di lida ku el. I arti pode ser un manera di es, i modi ki es ta fla, i lida i sabe prosesa tudu kuza ki ta kontise. I. I bu fala, bu fala un aspecto extremamente importante i, i, i é kuza ki N sa ta vive-l gósi. Bom, ok. Uh, un anu atrás, kuazi dos, nu kumesa un, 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 un projetu. Nhos konxe Sentru Sosioedukativu Orlando Pantera? Sim, sim. Ki, infeliz, ki infelizmenti é txeu konxedu pa kadia di menor. Ya, ma, tu para bu pensa, pa menor ka devi ba kadia. Nton, dja ka kadia. Zé, é um centro de acolhimento a crianças, eh, adolescentes que comete algum, algum, algum ato de criminalidade, infelizmente, e, e, e consciente ou inconsciente, e, e Es ka ten idadi kadia, po, kadia é ka un anbienti pa es, nton es ta podu la komu forma di trabadja-s pa un reinserson sosial, se, di novu, tipu uma nova xansi. I a dos anu si, na prosesu di kriason, Fundason Orlando Pantera, ki é un fundason undi ki prizidenti é nha menbru, Darlene Barreto, fidja di nos grandi Orlando Pantera, nu bai nu ba vizita la, oja kes minis Pessoal, é minis ki si ka lebadu, es ka ta, es, es ka ta atxa. Ó, ki lebadu ka ta atxa no sentidu, es sta prezu. É diferenti di minis ki bo, Simone, mi, N pode fase workshop di pintura pa mininus, pais ta pode karega ta leba. Ta Leba ta toma kel ki kela Minis fla ja fixe A es é pa es lebadu Se Nton bai la N faze dinamika ku es Yo e rebenta ku mi Se N fla na N ben inda ta fla N fla da nau N ten ki torna bai la N ten ki torna bai la Ten ki torna faze pamodi Nau Alén di kela N fla Minis sa ta meste ma N fla un lugar un spasu sa ta meste Se N torna bai, N meste tinha panha material, N fala ku direson na altura, N bai la, nu kria un dinamika ku minis, un paredi, pinta un dia interu la i tal kuza. Yo, pa bu gosta, sima sima Orhan fla, pa bu odja kel alegria di minis, di sabe ma es ta pinta, ma es ki kel-la, ma es ta djuda, ma es ta odja un kuza, ma es ta produzi. Percebe? Nton, terapeuticamente kel-la é, é, é algu tipo incontável, percebe? É só sentindo. Ya, di la, fundason nu ben konsigi kuza, konklui prosesu di, di, di ofisializason di fundason. Nton nu da inísiu a un, a un, a un projetu ki di leba arti na diferentis vertenti pa la. Nu kumesa-l gosi na inísiu di anu, mas sima ta fla, fundason ben pa fika. Nton é es trabadjus ki nu ten ideia na ba leba pa la. Ma, pa N fla-u ma, lugar mo ki ia fika gosi, algen ki baba tipo anu pasadu ô inísiu di meiu inísiu di anu ki ta bai gosi ta fla, ah, é ka kel mesmu lugar. Pamodi kuzê? Es ten uns muru la, infilismenti, i ki óki bu baba la, sô pa kes muru, dja bu ta odja, bu ta fla, N ka dia go. Infilismenti, bu sabe. Es ten un plaka disportiva la, es ten un pátiu, bu sabe. Dipôs es ten kes ala diferenti, poi la e ta rekolhe mininas i rapazis, omi sta so sta so rapazis. Na spasu di un mês, dos mês, nu transforma kel lugar la, N ta fla nu é a fundason, projetu ki tevi apoiu di di IDJ i di UNICEF ki ten parseria ja ku sentru, o sentru ta fika na tutela di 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 Ministériu di Justisa, e dadu kel nomi la komu omenajen a Orlando Pantera, pamodi Orlando Pantera en vida e ta fazeba trabadju ku kriansa, e ta trabadjaba na altura ki era un otu nomi, i i i da, si bu ta lenbra bu pui li pamodi N ta skese alves. Ma nu entantu, i N ta fla nu pamodi é ku fundason, é mi enkuantu artista i tanbe i menbru di fundason, é kes mininus la, é kel mesmu kuza ki N fla ma faze ku skola, mi N faze kiston di es, es partisipa. Foi un momentu di pintura di spasu, di ses lokal ki es ta sta, nu pinta pizu, nu pinta kes muru, nu pinta la na pátiu, tudu ku ses partisipason. Mi kes ki mi ta trasa, mi ta fla, ba ta prenxe, toma tinta, ba ta prenxe, ba ta faze. Ao mesmu tempu, nu sta ta instrui-s. I la nu diskubri ja talentu. Tinha un, ten un Ten un rapaz la ki dja tinha si si kuza kantu nu barba, nu odja-l el ta faze dizenhu. Na kel na na kel piriudu la, N da-l uns dikas, e fika dja ta faze o trabadju, tipu, konparason, agu pa vinhu. Pamodi el bira ta poi en prátika uns dikas, uns téknika ki N da-l, ki oji el ta faze o trabadju spetakular. Até mesmu e N txiga di traze-l pa fora, pamodi la es la é komu es é fitxadu, ma N traze-l pa fora, sobi kordenason ku direson, Pa ben partisipa ku mi na un mural ki N faze. Kel últimu mural ki N faze na Jimbo. N txoma-l pa ben, pa ben partisipa ku mi. Nton, N ka meste nen se fla-u se alegria na odja tudu kel susésu, tudu kel kuza la. P'zé? Pamodi N odja kel skills, nton el en partikular é un algen ki ki mésmu dja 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 N poi dja fala direson, ma N sta ben akunpanha-l, bu sa ntende? Na kel prusésu la. Ma nu entantu, pa bo é Kel alegria di minis na pinta, na ta oi kou ta muda. Bu sa odja, oi kel son fla mudansa, puder ki arti ten na muda i kiston di mentalidadi. Minis nu skreve, nu sa, nu ta skreveba kuzas ta fla, sentru sosial objetivu, minis ta fla si, na ki sentru, bali ka sentru, bali é kadia. Kantu projetu dja sta ben avansadu ki bu ta odja mudansa, mo ki kel lugar, mo ki kes pintura dja ta inguli kel kuza, se bu ta rabazinhu ta fla, no, gosi sen asentu. Ami propi pa ki nha mai ben vizitan, el ta fla-m ka mi sen ki bai pa mamã sa sabi, uma kusa, uma kusa bunitu. Isto é mininu na fala, percebe? Ta fala mininus di, di, di 12 anu, máximo acho que de lá é, é, acho que é 18 anu, ou 17, por exemplo. Então, pa bu odja poder ki arte ten, ki txeu vez é ka, é ka, é ka tidu como prioridade, infelizmente. Percebe? Na nos sistema, no geral, é ka tidu. Ma, por isso que N ta fla importância di trabadjus ki moda mi sta faze, moda bo bu sta ta faze, nos pequenos, pequenos trabadjus ki nu ta faze, ki ta ba ta impacta, e si impacta um, Kel un el ta faze diferensa grandi so pa nu odja pa nos Cabral el é el é un é impacto ke e ke faze bo bu ta teia bu sa intende e sinergia nton é é é kel lugar o o resentimenti onti termina dipos ki nu faze kel período di pintura mural tevi akompanhadu di un seson di workshop pa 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 dizenha pa es pinta na tela E onti e termina sessão de 3D di, di, di kuza. Acho que nhos acompanha na, na story que, que eles fazem pintura de tubarão azul. De, de seleção de basquete. Vê? Já agora, uma props para rapaz de yeah. basquete. Um gata nem para mais txeu pa mori, malta sabe, tem txeu que não tem txeu aproximação, mas coisa que rapaz faz é algo que tá deixando cada vez mais de orgulho, de modo que tipo, tipo di, di, di tamanhu ki nos é komu, komu povu, sê? Nton, props inda sta la, txeu mural e txeu mural pa es. Pse, nton, komu rapaz di seleson dja staba li, kantu staba li, es ba vizita la. Es odja, ja, es ba vizita la, e es odja, inkluzivi, kel rapaz ki N fla-u ma, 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 ma N atxa la ma ta dizenha, es é jémiu, e ten un irmon, es sta djuga basket. Nton, na kel prusésu ki rapás staba li, es trazedu tanbê pa Jimi, pa es ba, Oi, rapás ta djuga, ô rapás ta trena. Entende? Ya. Ou seja, ten sta talentus la. Nton, tive 3 dia la di seson. Pa N fla-u ma nha konkluzon final, i N fala ku kel diretor la, N fla-l si, Ali, Nu faze kel primeru seson la, ideia na kontinua, má inda N sta falaba ku Da oji, N fla, ideia na kontinua u mais urjenti pusível. Pelo menu. Pelo menu un vez pa simana. Ora ki N fla pintura un vez pa simana, nu ta leba dansa, nu ta leba i disportu, nu ta leba otus. Pamodi o ki bu odja nivel di konsentrason di minis, nivel di entrega, ten uns ki aproveita kel workshop pa mostra se skills, ki minis ten, alguns ten la se skills pa mostra se talentu. Ten otus ki, independentimenti di ta dizenha kuza, ma Kel kontaktu ku POML ki sta ta pinta, mustura tinta, pui kel ki kel-la, kel kuza fla, bu ta odja mesa ta diskarega, bu se, é minis ki ta manti tudu tenpu fitxadu, bu se. Ya, mesa ta diskarega, mesa kuza, nton kel parti di terapia, bu se ntende, ki arti ten, ou seja, é muitu mas di ki pinta murais bunitu, uza kores bunitu, ma e ta trata, e ta trata di interior di pesoas, bu ntende, psikolójiku, é emosional. Zé, i, i principalmente na mundu ki nu sta oji, pessoal, N ta akonselha tudu algen, si bu ten komu di pratika algun forma di arti, pintura, dansa, pintura, dansa, i, i, múzika, tudu, geral, ka bu izita, pamodi arti é expreson, nos tudu na expresa, percebe? Nton, Mi N ta kel-la é un é un dexa ki N ta dexa pa tudu nhos ki sta li ta asisti live i pa nhos de pa nhos fidju nhos poi desdi gósi bu sabe ami é kodje senpri ki N sta li ta kuza é djuntu ku mi el ta papá keru pinta papá toma N ten munti kuza di sel li ki N ten li pa guardadu ya ami N ta fla si ami N ka sta insentivau pa bu ben ser artista moda mi nau mi N ta dexau livri pa bu skodje so ki un kuza sertu pinta bu ta sabi pinta Ya, di leba komu profison é un kuza, pinta o pinta. Sima e, e, nha manu nesse un simples preto. Si bu sabe beba, Marcos di, ele fala, arte ta salva, e arte ta salva. Arte ta salva. Mi ta fala ali, arte salvam. Arte ta salva. Pamo mi ta fala, melhor decisão que toma, que hoje Kuzas ki N ten stadu ta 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 partisipa, ta konsigi faze, ki N sa ta odja, principalmenti inpaktu ki N sa ta odja na diretu na na vida di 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 pesoas, principalmenti kes minis. N ta fla, i i da e ta obi mãe ta fla, ta fla si, N ta fla, be, ami, óki N ten un momentu di tipu, N ta fla si, ya, é pa kel-li ki N nase. N ta fla, Filismenti, N skodje, N fla, é pa kel-li ki N nase. Você, uh, e ta emociona-m txeu, você entende? Uh, kuza, foi processo, txeu sakrifísiu. Hoje N ta fla, uh, não tanto sima na, na início. Pô, é sabe a hora que bu, que bu ta xinti uma pessoa se ta reconheceu. Pa, pa kel-li mé. Você entende? Ka ten rodeio até. Es ta rikonhese. Nton, é ok, si. Ale es ta rikonhese, es ta rispeta. Nton, es ta obi, ku isu, es ta obi kuze ku ten ki fla. Nton, es ta, es ta valida, es ta fla, no, kuze ku bu sta fla ten kredibilidadi, ta valida. Nton, na nos área, konsigi kel-la, bu ntende, é un exselenti konkista. Pamodi kel-la ja é un, é, é, é un, sima un garantia. Ma o ki leba bu projetu, ma ta obidu. Ma ten probabilidadi di, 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 di ten apoiu di la i projetus ki ta impakta, kuzê, da moda kel ki nos ta faze na sentru. Sima flau, kel ki bu, ki bu rilata la, kuzê, pa mi, un impaktu super enormi, mesti, pamodi, asima di tudu, pamodi é minis, pessoal, pa fla nesse sin, é minis ki infelizmenti dja tra vida di, di, di otu algen. Kel-li é só pa nu ten noson di é modi ki é minis ki, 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 ki ten já prublémas, uh, infelizmenti, e sta manxadu ku prublémas gravi, não sei. Não sei. Então, aqui, mim tem aquele momento que N odja uh, trabalho que, que, yeah, que mim sa ta, que, que Deus dá aquele dom que N agarra e hoje N ta usa em prol de aquela, N ta fla, yeah, Yo, trabadju grandi ku bu responsabilidadi, bu sabe, ta toma kada vez más ku responsabilidadi. Naquela moda, moda nos amiga Lenise, Lenise ki faze kel último evento gosi di kel ki é di projeto Djamá, eh, tem um frase ki ta fla, ya, ka bu para di, di sunha ou di faze kusa ki for pamodi mas ta pessoas ta inspira na bo. Então, melhor ki N ta odja, ó, ki N faze trabadju, por exemplo, ku es minis la, I bu ta odja minis ta omenajia-u. N ba faze un trabadju tipo la Maio. Minis faze un pintura na, na barku, es skrevi la. Es fla, mo ki é bu nomi? N fla, tal. Ma es si kundidu, pa N ka da konta. Kantu N tava oia trabadju, N ta oia nha nomi la, Hélder. Se, eu, ya, é kes kuzas la ku ta fla si, ya, bu sta, bu sta inspira. Resentimenti la na São Vicente, N tevi uh, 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 un simana la na, na un campus. fetu pa Aminga, Aminga ki ki é un projetu di irmã di Betinho, Betinho é kel nos jugador di seleson númeru 21, ya, ki anbaba anu pasadu ki N faze dos pintura di dos dos e kuza, basket, street basket, ki é un di kes maior projetu ki mi N faze di gosi, pa dizafiu tudu kes kuzas la. Nton es anu N bai N ba da workshop di mininus na ária di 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 arti, txeu viradu kel kel ladu la di di expresa, pa ntende pa es uza arti komu un expreson. Mi N ka bai na kel kanpu di di mas téknika e tal, nau, kel kanpu di pa es expresa, pa es uza kel la. N tevi N tevi komu komu kolega un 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 amerikana ki é Melissa, el el trabadja ku arti arti komu terapia na se trabadju, nton foi exselenti pa mi, N prende txeu djuntu ku el. I minis ta ta da-u dipoimentu ta fla ma Pô, es ta ten, es ta ten munti disiplina duranti dia. Es ta ten modalidadis, poi 3 modalidadi, vôlei, andibol ku basketibol. Dipôs es ta ten aulas di, di inglês, konputador, tudu kes kuza la. I dipôs es ta fla si, aula di arti é kes, é, é momentu más sábi di nos dia, pamodi é momentu ki nu ta xinti más livri, más vontadi pa nu expresa kel ki nu é. Ya, es ta fla si, ah, pa N fla ma mi é donu na nhos, na nhas profesoris di arti. Nton, é kuzas ki bu, ki, ki, ki é sinplis, má ta fla txeu. El ta kontinua ta, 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 ta fla si, ya, kontinua, é, é kel sinal ki el ta da-u, tipu kel pintxu na kosta, kontinua ta faze kel ki bu ten sta ta faze. Aprimora, buska aprimora, ma kontinua ta faze pamodi é nisisáriu. Dja? Nton, i ora o ki N odja un ma un kazu di kel ki sta fla la di sentru, kel rapaz, Gianni ki el txoma, ku kel talentu, o ki N odja, N manda-l un, un, un dikas na algu, ma N ta odja rezultadu, Visível, mo ki é kuza N ta fla si, yo, é, é, é istu. I el, sima N fla, nha didikason ku el é mostra-l, alén di inportánsia di arti, N fla na nível terapêutiku, bon pa el, mas é mostra-l opsons ki arti ten, ma ten komu leba vida del, pa óra ki el sai, pa primora, ma óra ki el sai, mi ten komu se didika, mi ten komu vive komu artista, bu sa ntende? Mas não volta, por exemplo, infelizmente, pa mundu, por exemplo, di kriminalidadi. Certo? Então é sima uh, uh, Marcos fla, arte ta salva. E tá mesmo, certo? Tá salvo mesmo. Tá salvo, sim. Espetáculo, muito obrigado por esse partilha, muito obrigado por esse trabalho que você está fazendo. Muito obrigado mesmo. E não tem, ah, tem alguma pergunta? Não, não estava a dizer que pessoas que têm eh, deixasse perguntas na caixa de perguntas, já não tem alguns ali. E obrigado pa nhos presença, pa sta li ta acompanha live e ta ser inspirado pa es nos grandi artista. E nu ta ben oia ki perguntas ki sta li na caixa de perguntas. Nu ta começa pa un pergunta ki ta ben di Vanilde da Silva e el ta fla kal ki mensagem ki ta dexa pa jovens ki tene ideias engavetado, ideias na gaveta. Uh, pa N fla-s ma ses ideia, os jovens, ses ideia ki es tene na gaveta, e ka ta sabe fora di gaveta ki kor di lus ki ten. Si sta sen lus, si sta sukuru, sima praia sta ta bai ta ben li, ou si lus é vermelhu, si lus é amarelu, si lus é azul, si, lus, si ses ideia, não sei, ma ideia é representadu pa un lâmpada, né? Yeah. Ya. Abo sa mante ku lâmpada dentu gaveta. Você entende? Então, lugar de ideia é fora, pa inspira outras pessoas, você. E pa N fla, pessoal, nhos ser nhos maior motivason. Bu ta obi konselhu sin, bu senti di kenha ki dja sta ta implementa kel ideia ki bo bu ten. Bu ta obi si konselhu, bu ta, bu ta, bu ta fala ku el, resebe dikas, ma nu entantu, kada algen ten si kaminhu. Yeah. Kada algen ten si kaminhu. Tempus ta ba ta muda. Se, tempus diferenti. Mi na nha kazu, pa N fla-u ma mi, ami resi, sobre nha noson, mi N obi di algen di nha área ta fla, ok, e, faze arte sima ko trabadja so ku arte, ranja otu trabadju. Algen di nha área. É, tudo, é, um monte que tava E ele tinha mais experiência que mim. Aí imagina agora mim, novo na área, para falar assim, ah, ok, para, para, para coisa, para respeito, consideração, para que ele, para ele falar que ele podia falar assim, ah, se ele ia falar melhor, coisa. Mas não. Sima mi linguagem mesmo, kaga nisso, não sei. Obi sim, mi intende, contextualiza, intende pamodi ki é fla, não sei. Mas fla, a mi sta na, sta na outros tempos. E hoje ele ali, resultado, tudo dia, não sei. Então, mi ta fla jovens, uh, bu ta obi sim é importante, mas na final di dia é bo ku bo. Então, só bo ki sabe uh, pamodi ki kel ideia la é só bo ki dadu. Imajina, bo sta na un, na un, na un meiu, na família, kuza kela, kel ideia é bo ki ten. Bu mai ka ten el, bu pai, bu, bu, bu irmons ka ten el. Ó ki bu sta ba fla-s, es ka sa ta odja. E ta fika komplikadu. Nton, pur isu el ta, el ta da opinion na si kontestu. Nton, pur isu N ta fla, akredita. Akredita. Ser maior motivason. Bu intende? Mesmu ki N ka ta fla ma tudu ta ben ser mar di rosas, nau. Ma nunka bu ka ta ben konsigi sprimenta kel sabor di ter konsigidu, bu intende? Si bu ka stiver dispostu a pasa pelu prosesu. Bu sabe ma bu prosesu pode ser dolorozu, ma bu prosesu pode ser suavi. Bu ka sabe. Bu intende? Bu ka sabe. E N ta resebe alvês mensajens di pesoas di otus ária mesmu ki ta fla-m, Ya, eu sabe, ami oji N ta trabadja na kel-li, kel-la, ma bu sabe ma kel-la é un kuza ki N ta kria faze uns ténpu, kuza kel-la. Otus di, mesmu di, N sta fla di arte, dentu mundu di arti, múzika, dansa, N ta kria faze fotografia, N ta fla N ta kria faze kel-li, kel-la, ma sabe, kuzas di vida i tal, N ba kaba pa ben pa kel-li, kel-la, dja móre, ya, nton kel mural. N ta resebe txeu. Nha broda Romeu di Lourdes, el fla si, nu sta falaba un dia, el fla si, nha manu, anos, tendo en konta kuantidadi di algen na mundu ki ten, anos di área di, di arti, anos é, é ka txeu. Você entende? Anos é ka txeu. E nos é poku. Você entende? Anos é ka txeu, ka anos é poku. Você entende? Yeah. Então, nun, nunca é demais um, um artista. Pô, um coisa é certa, Simone. Almas artistas, pessoas com talento, com dom, tem um monte, mas que está ta pô-l em prática é contado na dedo. Zé? Por isso que ele sempre ta fla que ta conta é audácia, é ka talento, é audácia. Talento sem, traba talento sem trabalho é morto. Yeah. Zé? E kuzê ki ta pode kontise? Na nos área ten txeu kuza. Kuzê ki pode kontise? Kel ki ka ta didika, ka poi kuza en prátika, el ta fika si, eh, pessoa fla ta la, e sa ta fla kel-la, ma mi fazeba antis. E ke kel-la, mi más bon ki el. Ten kes kuza li, infelizmenti. Ya, e ke, e, e, ta fla kel-li, você entende? E, e, e mi, e mi, e mi na arte N ta fla, mi ka ta gosta di odja arte komu kompetison. Mi ta odja A nos é todos iguais, tudo diferente. Tudo iguais, como nós artista, aquele ah, espírito artista, tudo diferente, pô, cada um tem si linguagem, você entende? Tem si skill. É aquela diferença que está fazendo ser especial, que está fazendo ser cada um, você entende? Com esse brilho dentro desse ambiente, você entende? Então, por isso, não dá força. Quem que falou aquela ideia? Acabou hesita. Bo que está perguntando, está acreditando, mas para bom, botei aquela ideia lá. Yeah. E, e, na gaveta. E mi ta, e mi ta dezafiau, entende? Di bu tra kel ideia la di gaveta pa fora. E pode ser algu ki talvez bu ka odja li, alvez ta dau kel mas medu, ka ta da. Oji, mas di ki nunka, mundu é global, se? Nton, e, e, nos orizonti é mundu, se? E kel mesmu algen ta fla, ami sta abertu, N ta kridita ma sta abertu a Bu krê txiga di mi, bu meste sabe algun kuza spisífiku, mésmu ki ka for di nha ária, kuza más pa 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 nha pa nha spiriénsa ki N ten komu jóven ki trabadja pa kónta própi, ki faze kuzas da, N ten serteza ma algun kuza nu ta pode troka ideia i N pode partilha ku bo ki pode ser útil, ok? Má é nu ten ki trabadja. Ideia sta la, ideia si ka trabadjadu el ta fika. I pa N fla un kuza ki ta duê. Sa imajina kel ideia ki bu tene, bu odja otu algen ta pô-l en prátika i bo bu xinti klaru ma di manera ki el poi en prátika, ma bo ma ta konsigiba pô-b en prátika di midjór fórma. Abo ta fika sô na si, aí el goi ta bai. I kuzê? Bu ten ki aseita, pamodi el dja faze. Bu ta intende? I nu ka é dimás. Yeah. Mundo pertence aos audaciosos. N kria só flaba un kuza li pamodi N oi un kumentáriu, li na kumentáriu ta un algen ki fla uh, é pa faze más live do tipo Es lives li nu ta faze tudu kinta-fera 7 óra ku pessoas diferenti, ok? Tudu kinta-fera 7 óra nhos pode sa atunadu na The Artist Way. Es semana foi ku Helder Cardoso, uh, semana passada foi ku Sai Rodrigues, também foi um conversa top. No tudo live ta fica gravado na página de Instagram e também no tem nossa página no YouTube com tudo lives lá, playlist. É só vai para aquele link na bio, botar lá, tudo informação. Próxima semana já não tem é com quem é. Gosto é vez de Elder Shine, então nunca tá falando próxima semana é quem é. Não tem mais perguntas. Ah, essa, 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 essa fica atento na página, será quando? Yeah, Pa nhos sigi kes novus pessoa ki sta li, pa nhos sigi página, pa nhos fika más uh, por dentro de, de, de kes próximo eh, artistas que nós podemos ter ali. E yeah. também para pa, pa também nós partilhar eh, arte também feito na Cabo Verde. Yeah, na nosso story sempre nós tenta partilha coisas novas que pessoas estão fazendo. E se só tiver arte também, só manda nós. Yeah. Artistas, como tudo é bem-vindo para essa comunidade ficar cada vez mais grande yeah. e ter mais inspiração para a companhia. Exato, como de arte e não só hoje tinha os jovens que está tipo tá fazendo coisas espetaculares. Às vezes não põe um pergunta nas stories quem é que tu gostava de olhar na live e yeah. não descobre muito e artistas tipo que pessoas ficam tão bem que não fica yo talento basado na CV like espetáculo espetáculo mesmo então no, no bem é a próxima pergunta ali um, também de mesma pessoa Vanilde da Silva já não é de uma pessoa ela tem ele tem, ele tem, que, ele tem que ganhar prêmio de participação. prêmio de participação é siga e sabe mais. Certo. Eva, qual que foi a maior dificuldade até agora e que lição que traz dele? Uh, minha maior dificuldade foi lida com mentalidade de social de onde que me vive, que é Cabo Verde. Uh, pô, porque ela é dificulta, é dificulta tudo, é dificulta a forma como a pessoa está hoje, uh, para morrer. Tu sente no início, uh, quem decide, às vezes, pessoas estão hoje, tipo, como, ah, é um puto lá que está a fazer, já uma gratificação lá. Você entende? Esse cara respeitou. Esse cara hoje aquele com um trabalho. Então teve que ter uh, um processo, você entende? De minha parte, eu, eu, eu tive que trabalhar, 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 trabalhar. Você? Para, de certa forma, para provar para pessoas, não está nisso a sério, não está para brincadeira, só para hobby, só para passar tempo. Dizer? E, então, ou seja, você trabalha, consegue muda a percepção então, social, diálogo, que é tido como, como, eh, como, como profissão. Ok, pessoas te admira, normalmente trabalho artístico, expressão artística te admirar, você entende? Mas não mais do que isso. Então, é, é, te admira, é bom, é bonito, está fazendo fixe que ela má. Você te adquire pouca coisa complicado, certo? E, yeah, hoje está a viver arte, sim, mas para viver arte teve que ter pessoas para, para adquirir minhas artes. Tanto pinturas murais, tela, t-shirts, e tudo que eles lá, uh, para você viver. Então, não acredita na minha persistência nisso, que faz com que pessoas uh, uh, bata hoje cada vez mais de qualidade, entende? Mas início na série, desde começa a mudar a percepção mesmo, assim, não, se calhar, já, entende? Vale a pena, você. Então, e você, com isso, você deveria cria necessidade na pessoa de ter aquele que aquele que você oferece. E mim que é uma estratégia que usa show. Sabe que que. Por exemplo, N ta da un simples exemplo. Uh, mi N ta faze pintura live durante eventos, percebe? Uh, casamento, shows, uh, é isso, percebe? Tem artistas que, que ele é mais reservado, ta gosta mais de pintura. Mi, mi tem aquele, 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 aquele personalidade lá dentro daquela área. Fixe, percebe? Então, mi usa aquela a minha favor, mas a mim fica, como é uma coisa que me vira até hoje, fora outros artistas ta fazer. A mim cria uma oportunidade lá. Pessoal ku ses evento, mi ta oferece, mi antiga de oferece, tipo, um amigo de meu, na questão de pinta, na, por exemplo, na casamento, foi um amigo de meu casa, foi nha mano, então, por exemplo, vou com o patroa, da pinta nhos lá na festa de evento. Bom, nha mano, só tosa, vou fazer. Um amigo de meu que é Cuni, excelente fotógrafo, tem as obras de ser lá na Palácio de Cultura, que também é lá na Biblioteca Nacional. Ah, Então, yeah. Minha, minha grande amigo, então, nesse casamento, ele com sua mulher, vamos fazer um pintura, ele disse, lá só Depois de lá, pessoa bata hoje, bata coisa. Entende? Eventos, mano, tem eventos, por exemplo, lá na warehouse, feito para malta de seguir sabor, props para maltas lá, que tem show consideração para eles, como eles com show na minha trabalho. Entende? Uh, uh, e, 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 que, que ele precisa fazer evento que não faz, mas evento, por exemplo, que eles organizam. Não. E ah, ou é aquele de dizer? É hip hop All Stars de rapaz de vezes. Ah, ok, sim, tem que ir lá na, lá na, lá na gym, no parque fora. Yeah. Tem pinta lá na palco e tal. Yeah, tem um yeah. foto que ele comandou. É. E há um foto que fazer. Yeah, te lembra, yeah, yeah. yeah. Acho que lembra assim. Então, e, e um ta cria mi. Alguém que está acostumado com esse evento normal, se, qualquer coisa que é básico, você. A mim não me hoje, me algo que pode acrescenta. Então, antiga. Falei, olha, que tal que ele lá, não fala. Minha avó costuma falar algo que nunca esquece. Tudo dinheiro para pôr na bolsa. Que ela, ou seja, já me oferece teu trabalho como objetivo de meu por detrás de fazer trabalho com cheiro. Então, você ainda no início. Você? E com isso que acontece? Pessoas trabalham com os casamentos, também muita alguém. Shows também muita alguém. Trabalha com os e pessoas viram tá recruta em serviço. Olha, eu tenho um casamento que tal canto que tá fazendo para tal tal canto blá, e assim sucessivamente. Tem um evento, por exemplo, que é Festival de Baile Pessoal que quer fazer massa, de, de estrela, que era um daqueles eventos que me pintou ao vivo, uh, combinado junto com, com, com a Nídia, né, grande, que trabalhava lá, hoje eu estava lá naquele evento que Gustavo. Uh, mas foi um que me sugeriu. Nós juntos, bom, a fazer alguns trabalhos junto com a Viver na altura, e no coisa, me sugeriu, tá fazendo isso. Ele queria algo para marcar aquele evento, acho que era, naquela altura, acho que era a décima edição, assim, que se erro. Ele queria uma coisa para marcar, então uma coisa me sugere aquela. Não é que era, tá conseguindo. Se um artista está sob palco, peca tua, já cá pintava aquele artista, e também na backstage, não está fazendo uma foto. Assim sucessivamente. E na, na backstage de um evento, uma hora aquela, botaste, botaste pessoas de, tipo, de aquela classe social de nosso, de, na praia, no nosso país, que tem aquele poder de compra. E mim, como não quero viver disso? A mim tem interesse que tudo alguém que está rodeando ganha interesse, gosta de arte. Mas mim tem aquele interesse, minha interesse na viver, não sabe, mas tem aquela questão que ele vende, que ele tem saída. E não sei, mas tem um grupo, mas tem uns grupos que ele tem um poder de compra. Então é importante chegar lá nessa. Você entende? E é um grupo que às vezes, que às vezes, judges têm uma concepção numa, na Cabo Verde que ali que é artistas plásticos, que é que é mais consagrado. Você entende? Então, mim teve que criar um, um, uma estratégia de chegar naquele patamar, nesse campo de visão. Eu falo, não, tem aquele jovem ali. Você entende? Yeah. Aí ele, Darlene, tá falando, marqueteiro. Yeah. Você entende? É, é coisa que, é a minha coisa que mata a coisa, ou seja, cria oportunidade. Para morrer, se espera só para alguém bater na porta, a boca com cheiro. Nunca tem que, nunca, nunca tem que ignorar, ela com cheiro. Então, tem que fazer pessoas com chama. Então, usa a rede social, barco na porta, sentido, bem no evento, não olha, uma, uma, dão visibilidade, manhã arte está acrescentando, um oferece, ainda fazendo dança logística, pus aqui, aquela, me está campeão, está fazendo. CV Móvel fazer, tive uma participação na, Na ami, la na la na platô, como eu tinha alguns particip trabalho com es, es oferece t-shirt pa algen ki ta kunpra saldu, pa algen ki sta la, t-shirt tinha CB9 skritu, ami N ta N ta fazeba un un dinâmika la, pintaba kualker kuza relasionadu ku ami, kuza rápidu li, ta oferece. É bixa di algen pa toma kamisa. Ma é ka kamisa pa é só kamisa, pamodi é só é un kamisa personalizadu, é diferenti. Yeah. Percebe? Então, foi N estratégias, você entende? Que um usa, menos eventos que mata coisa, você entende? Uh, participa na, na Noite Branca, aquela questão de. Isso é aquilo que fala, que fala, quem não é visto não é lembrado. Yeah. A mim baba Noite Branca, um vez. Kuzê ki mi ngosta? Só nha estratégia n gosta. N odja ma na noiti branka ma ta ten kel momentu ki prizidenti di kámara ta pasa ta vizita i tal, kanpion fixi. N fla nice. Na altura éra Ulisses. Dipôs, kel otu anu, bom, N partisipa na noiti branka uns 3 bês. Kel otu anu, N N faze un kuadru kantu tive kel txiga kel momentu, Ulisses bai N oferese-l kel kuadru. Undi ki mi N parse la na na pájina di Kámara di Praia ta oferese Ulisses pa nton artista plástika ela kel 12 dia N staba la ta ba ta kuza. Kel otu anu N faze un pintura ao vivu di antigu prizidenti ki éra Oscar la N sai na TCV Pessoas ta ba ta kuza. I tudu kel-la na fla, N faze-l pensadu. Na kada anu, ma ta faze un kuza estratégia diferenti, kuza diferenti. Percebe? Nton, mi panha nha área, ki ka odjadu komu, komu, komu un profison. N fala, mi sa vive só del. Nton, mi ten ki ten estratégia di kes área ki é vistu komu profison pa implementa na di meu, pa N faze di meu alavanka. Exato. Nice, excelente, bro. Excelente. Zé. Mais excelente ainda essa dinâmica de Darlan, para te dar aquelas dicas no, no comentário. Te dar aquele. Tem que dar moral, Mano, que... tem que fazer mais. Quem, quem, que esperto para bater o que que eh, ela está a dizer e bater aqueles comentários lá te apanhar a maneira que a funciona. E hoje, igual, e aí você falou, que ela fazer isso tudo, ok, é coisas que mata bem, skills que ela. E para quem já sabe, Darlene, ele, ele é marketeer. Então, hoje já não tem ele, não tem ele na casa for free. Você entende? Não, não é for free. É tudo é... Tá, ele é esse é meu, meu, meu time, se me dá fé. Um time. E graças a Deus tem, tem dado, tem dado e, e bem nisso, você. E o objetivo é sempre, é sempre, é sempre melhorar cada vez mais naquele, naquele, naquele estratégia. Por isso que ainda reforça que ainda fala aquele tal Iva, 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 Ivanilde, né? Ivanilde. Ivanilde, mas, ok, minha dificuldade foi, foi aquele que me falou, aquela questão de mentalidade, e que ali foi tudo em estratégia que teve de ultrapassar aquela, você entende? E não conseguir, não tem conseguido o sucesso, você entende? Mas, ainda fala, se você está disposto a trabalhar, você entende? Sabe, você que você você participa num evento, você prometeu uma tem transporte, o evento termina, 4 horas da madrugada, você deixado lá, adeus dará, boco bus quadro com muita coisa que você tem que ter cuidado e tal, se quer ser colegas, não ajudou na carreira e tal, você fica, já anda, já anda dois manos de meu, um Patrick e de Picos, gasalho na casa, para morrer, eles prometeram, eles vêm lá de Picos, prometeram o transporte escararam, então tive que dar um juntamão. Já bem, já, já bem conheço produto, na carro, tá falado, Kou sta tudu fitxadu, N ten ki dixi la rua di ospital pa mi txoma rapás, pa N pui karu ta spera-m, pa mi txoma rapás pa djuda-m karega nha kuadru i tal, pa N pode ben poi pa mi instala. Nton, si bu ka sta dispostu a pasa pa un prusesu, tanbe óki bu sta ta odja, é kel kuza ki N ta fla pesoal, óki bu sta ta odja Simone ku si projetu ta, ta, ta da boom, ku si Helder si projetu ta da boom. Bu pensa ma kuza ben di noti, di noti pa dia, ten un prosesu, pessoal. O problema txeu ki alvês N ta odja é ki txeu jovens di diferentis área, es kre rezultadu. Alô? Alô? Ah, ma corta. N sa ta obi. Yeah, yeah, foi um Yeah. problema técnico ali, mas uhum, yeah. Sim, sima sa fla bo, jovens kre resultado, es kre kel glamour. Você entende? Es krê, es krê ki el, ki el sta la na exposição, ki tudu algen ta bai, ta da kel moral e tal, fixe, não, campeão, ki kel má. Es ka krê pasa note ta pinta, es ka krê ta ba, ba carpinteiro, ta toma pó na nariz pa faze tela, pa kuza, você entende? Ya, es ka krê bai, ba, es ka krê bai ba poi di, ba, ba poi baixa la na papelaria, pô dadu material pô pinta, pô ben, pô ba bende tela. Si bende, você entende? Pô ba paga. Você entende? Kel-la é, Então, kel-la é, procura kel-la é acontecer compromisso. mesmo. Você, com, Ba carpinteiro, corta uns, uns X Platex lá com um projeto que querer fazer em verde imóvel. risco, Gil. Infelizmente. Mas, di, di, eu, aí está. Dili uns dois dias. Hoje, muita levanta e fala assim, pô, minha telefone, instrumento de trabalho. Não. Mas dili uns dias, você lembra aquele processo lá? Tá ri. Você entende? Tá assim. E tá ri. Ele tá fazendo o mais vale pena o processo, aonde que você tira. E que lá, e que lá, ele tá fazendo com que o bom que passa pelos processos ali, é o que ele tá fazendo. Ele tá fazendo ser seletivo na propostas que tá chegando na boa. Yeah. Você entende? Yeah. Pô, eu falo assim, a mim sabe coisa que me passa, só mim sabe coisa que me passa. Uh, no, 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 coisa, e sabe uh, valor que me tem, que minha trabalho tem. Então, nunca também não aceita qualquer tititi uh, pamodi algen kre atxa ma nha trabadju miti miti si. Você entende? Yeah. Nton, nton i, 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 i nu sai mó ki nu sta na inísiu, nu ta nguli txeu pexi pa rabu. Si kalhar, oji en dia, ka stadu dispostu a kel-la, nguli txeu pexi pa rabu. Você ka, ka, ka staba dispostu. Ta bai na primeru ki kel-la, i sa ta dispreza algen. Bu, você, ma, ó ku ba odja, ami, inicialmente, o máximo ki N ta podia flaba, e, tipo, konfrontaba algen, é ku nha trabadju, pa eu pa fla, sta ben fetu, fixi ki kel-la. Má ku ba odja, ta fla assim, ma bo, ma kenha go? Mas asin foi kenha? Ka mo mi, mi ka ningen, ka bai di ma, ma kenha? Dentu di nha área, kal ki nha perkursu? Bu intende? Kal ki nha kaminhu? I kel-la, kerendu ou nau, ta konta, pessoal. Ta konta. Ta konta pa algen sa ta, sa ta, sa ta, sa ta kunfia si trabadju na bo. Bu ta intende? Pensa ben, ben fla si, no, kel artista li, bon, djo fla mi é bon, djo mostra uns dos kuza li, ma na ora é diferenti ora ki bira ta pasa, ki mostra-l un, un, un katálogu, pur izénplu, un portifóliu forti a nível di kualidadi di trabadju, ma tanbe a nível di tipus di klienti, ki odja me, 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 me personalidades, pessoas ki ten possibilidade di kontrata kualker tipu di sirvisu, nen si for pa ben la di fora, ma e kontratou abo. Yeah. Daí ku ta bira ta fla, e kuza ki ta sirviu komu bitola pa konpara. Você entende? E empresas ku ta fla, e pode kontrata ki ki mai ten kontratou abo. Você entende? E outros ki ta txoma, ta preferi, ya, bu ta fla, gosi, N kre pa gosi, ta fla, não ka pode, ta fla, N ta aguentou ku mai bo ki N kre. Você, é kuza ki ta kontise di noti, di noti pa dia. Istu pa N fla pa jovens, e, sima eu fla-s, é bom apoia, ma nu sa, ma nu tene e, txeu artistas sikundidu, infelizmente, ma nton ta aproveita N ta fla, ki ki sa ta obi eu fla, prosesu, pessoal. Nu ten ki sta dispostu a pasa pa prosesu. E nos prosesu nunka nu ka ta sabe ki dor ki nu ta ten, se doloridu ou nau, pode ser, Uh, si nu ka sta dispostu, si nu ka disidi. Ami sima N fla mi, kantu N disidi, mi kel-li, vou an, di li ti xá bira kafé. Nes kantu, nes kazu N ta fla ti tinta bira agu. Exato. É kel-la próprio. É kel-la. Nu tene más un pergunta li. Boa. Bu krê lê kel pergunta li? É de Sil, Sil, Silmara Uri. Qual que é, é a sua meta na carreira como pintor? Yeah. Uh, obrigado pela pergunta, bom, bom pergunta. Um bom pergunta, você. Uh, ali acho que acho que tem que dividir, você? Sei que são importantes. Uh, N ta, N ta, N ta, N ta, N ta konsidera ma N sta na un, na un bon kaminhu a nível di nha perkursu. Pamodi é kel kuza ki N ta fla, pessoal. É inportanti bu sabe undi ki bu sta. Bu ten konsiénsia, ya, mi N sta na kel fazi, na kel patamar li. Se, poi kel-la, sima fla, e ta, e ta, e ta, e ta djuda-u a da prósimu pasu. Entende? Uh, nu ten, infelizmenti, kel kiston li ki ta predomina às vezes na terra di ya, bu é, bu é bom, bu ta sa ta faze bom trabadju, bu ten talentu, bu ten, bu ten, bu tene kualidadi. É, si eu acho, obrigado. Não. E, e na tudu kuza ten, ten padrons komparativu. Uhum. Kuzas sta klasifikadu. Ten. Querendo ou não, mundu é si, sta klasifikadus. Entende? A nível di bu ka ta fazel ku un intuitu di, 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 di komparason. Mas N sta fla no kampu undi ki bu kre vive del. Ten padrons di kualidadi ki ta djobedu di akordu ku kuzê ki algen krê. Bu ntende? Nton é bon bu sabe undi ki bu sta, na mar ki bu sta, pa bu ka seita kualker propostas, bu ntende? I tanbê pa bu pa bu ka sobrestima tanbê bu kabésa, pa bu pode fika ridikulu, bu sabe? I na na kanpu di artistas ten kistons di perkursu. Você entende? Bu pode sa ta xinti ma tene trabalho qualidade aquele lá. Hierarquia de respeita. Bu tem que respeita a hierarquia, bu tem que respeita as pessoas de artista que é bem bu frente. Você entende? Bu tem, tem questões de preferência. Tem alguém que ta prefere, independentemente de artista tem, tem, tem percurso que tem, é aquele que quer. Você? Uh, Nton mi N ta fla ma grasas a Deus N sta na un bon, N sta na un bon perkursu, bu ntende? Pamodi bu ta xinti, bu ta xinti pa feedbacks di pesoa, pelu fatu di inpaktu ki N ta xinti ma mi komu joven artista N ten sidu, N ten, N ten xintidu na na otus jovens diretu, dja N ta fla si, ya, dja bu sta ta faze diferensa, bu sabe? Nton kel-la kel-la ta da-u ta da-u ta da-u ta da-u ja é kuzas ki ta da-u kel konfirmason, bu sabe? Ami é un artista, N gosta di fla mi é un artista na kanpu di di pintura, undi ki dentu di kanpu di pintura bu ten E ten diferenciais tanbe. Ami senpri N gosta di arti urbana, ou seja, pinturas na rua, pamodi komu komu un kuza ki N bandera ki N difendi senpri é di é di kontribui ku nha arti pa mudansa di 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 mentalidadi di pesoas ku relason a arti. Nton, N odja na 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 arti urbana un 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 kaminhu más fásil di N konsigi un, un kaminhu viável N konsigi kel, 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 kel feitu la, você entende? Yeah. Pamodi nu sta na un, nu sta na un país ki pessoas ka ten tradison, ou ka ten kel kultura di ba visita, por exemplo, galerias. Mi N ta faze pinturas na tela, dja N promove galerias, ma ka ten, você entende? Ka ten, ka ten muitas galerias tanbê. Ya, você entende? Ma kel exposison ki ta fazedu ka ten, ka, ka ten kel kultura di ba visita exposisons, uh, uh, então Si N leba arti, bu ta fla, no, xa-m bai sin pamodi es kuza li é bunitu, mal diskansadu ta faze un bon trabadju, xa-m bai. Bu ta ganha más gostu, más faxi. Bu ta leba pessoal arti la na kaza, es ka ten kau di bai. Ntende? Daí, pur izénplu, kel, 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 kel kre uza arti urbana na kel sentidu la. Nton, na kel kanpu la, N ten stadu ta didika nha ténpu más txeu na kanpu di di arti urbana i N ten komu objetivu ku dizeju di konsigi di konsigi partisipa, ten nha trabadju na na di kes di kes maior muzeu di arti urbana ki ten, el ta fika na Miami. Nton, kel nomi di spasu li, pode, pode lembra, Wynwood, acho, si N ka sta en eru. Ya, ya, na, na, i la e ten, e tipo, artistas di, ya, você entende? Nton, é un, é un, é un, é un, é un, é un, é un muzeu di arti a séu abertu, undi ki pesoas ta vizita, la na kel lugar ten, imajina, nhos imajina Praça Center. Uhum. Praça Center. E a volta, sima tem kes prédio li, sima tem kes prédio, então, na fachada de kes prédio, e lá é kes pintura lá, bem iluminado, e lá na Praça Center que tem, tem museus lá, você entende? Tem galerias, tem kes coisas lá, pessoas também, tá visita e tal que lá. Então, mi, meu desejo como artista é conseguir. Ten nha obra la. Entende? Isto é, isto é uh, da kel konkretizason artisticamente falando, percebe? Tem kel outro que já me falava antes. Odja Santa Cruz uh, como sendo uma referência a nível de, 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 do espaço, entende? Uhum. A nível de, de, de arte urbana, entende? Na Cabo Verde e na, na África, né? Onde que também pessoas de muito cor para bem para a visita, para tem, sabe aquele tal conselho que um é bonito, para mostrar aquela junção de mar e, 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 coisa, e, e que as, e que as ribeiras que estão uh, uh, hortas enormes, entende? Várzeas, mas no entanto, e, e, e bem, ok, entra naquelas ruas, que hoje pinturas murais de de mim, de Simone, de Tutu, de Edson, de Vils, de companhias limitadas espalhar o mundo inteiro. Entende? Yeah. Ali, membro que tá fazendo. Cumprimento, né? Winwood Walls. Ah, time, time assim, tá com meio suporte. Cê, e, yeah, aquela, aquela é, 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 um, é, um, é um desejo que me tem. E Cuscal, não sabe, é alcançável, percebe? Mas é que que ele não está falando, é, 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 tem muito processo para passar para ele. E mim sou disposto a passar para esse processo. De tal maneira, se põe uma, uma, uma dedicação. A mim, para quem, para quem gosta, sabe, mano, muita fazer pinturas na tela, quem está organizando as exposições, está tá, tá fazer por encomendas também. Mas, a mim, já, não vive só disso. Mas, para ter noção, não que tem sido minha estratégia, nesse caso, nossa estratégia, é, é, é mole. A mim, não só te procura o básico para conseguir viver todo mês, se bem sempre um, um, um plus, é bom. Para dizer, para dedicar mais dinheiro tempo a esse projeto lá. Você entende? Nesse momento tem dois grandes projetos, um que está permitindo a chegar cada vez mais perto de de, de Winwood. Well, pode até e, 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 chama fala se Darlene está tá dando tá dando abertura, vamos por falar. Fala sempre, se não pudessem pode falar ali ao público ali. Que uh, está tá ajudando no processo de internacionalização, entende? Me como artista daquele campo lá. Zé? E, e já consegui ter a possibilidade de que participa naqueles, naqueles grandes eventos lá. Zé? E é, é coisas que é interligado, como conseguir, conseguir participar cada vez mais em eventos que estão naquele aquele panorama internacional. E está fazendo, cria sinergia, parcerias com grandes artistas e trazer entende? E torna já, trazer sempre para Santa Cruz. Aqui você foi trazer para Santa Cruz. É para morrer, lá que tinha projeto. Mas é claro que me foi trazer para Santa Cruz. Está falando, eu sou na Cabo Verde, tem um projeto de Simone, um projeto de, de Tutu. Você entende? Menino, se não está por junto, para estando ali, eu até deixa, deixa, deixa coisa, não te deixa. Você entende? É útil ou agradável? Já, de andar a pode falar, uh, Meninos da equipa, eu falar, Helene Gostei, pessoal, Stefan Cardoso, meu primo, meu irmão, que é responsável, entende? Para aquele Helder Cardoso meus conches Ele que está trabalhando toda a audiovisual, tudo meus vídeos, tudo meus trabalho, meus saúde, meus conches. Ele que é aquele monstro que está por detrás. Então, minha trabalho só tem aquele destaque que tem hoje, graças àquele trabalho que disse ele que ele está fazendo. Entende? Exatamente. Ah. Outro arte e campeão. Certo? Yeah. Bom saber. Entende? Uh, por isso que foi um casamento espetáculo. Entende? Yeah, então, uh, aquele projeto que está na internacionalização, nós tudo não sabemos, mas próximo ano é centenário de Amílcar Cabral. Yeah. Yeah. Se me falar, a América é artista que pinta cabelo, mais tio, coitado, cabelo. Finalmente, na China manda pintar um gosto mais bonito, sim, já que estava vira na cobra. Quer dizer, então, então e, e a minha podia para deixar esse data grande, aqueles momento grande que ela para passa assim. Ya, nton, dja nu sta, dja nu sta desdi inísiu di anu, so pa odja mi ta didika, mi ta meste nha didikason. Desdi inísiu di anu ta trabadja em ekipa, nes kazu é, é mi, Darlene, ten más un, más un elementu di ekipa ki txoma Mariana, el sta na Purtugal, i ela, alén di el ta pertense a ekipa, ma ela é nha reprezentanti ora ki é, ki é trabadju internasional, Vê? Uh, na kampu di múzika nu ta pode fla el é un manager. E ta, e ta konsisti na quê? Até próximo ano, pa centenário, centenário é na setembro que, que, que nasce, que ta colmata. Mas nós não sabe, mas uh, tem muitas datas ao longo do ano que está comemorado, por exemplo, uh, Amílcar Cabral. Nton, ideia é até la, kumesa já logo, por exemplo, na setembro, até la, produzi o máximo de números de murais e, e de Cabral, não só ali na Cabo Verde, mas levando a diáspora. A que fala levando a diáspora é, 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 é nos, um dos nossos principais diáspora, por exemplo, na Europa, que é Portugal, uh, que é Estados Unidos, pelo menos aquele que é bloco que é o principal, é Guiné-Bissau, entende? Uh, li na, li na e, e, e Cabo Verde, pelo menos, tipo, e, e, e na Santiago e na São Vicente, não que aquela outra ilha que é importante, mas não sabe, projeto do tipo, é, é requer show a nível logístico e, e logística tudo é, ba, é base financeira. Então, não tive que, de certa forma, limita o projeto, mas que tal aquela dimensão que merece, então, por isso, já nos escolhe, tenta escolher estrategicamente. Mas, ao mesmo tempo, ideia por detrás do que mural, que mural estava a ser baseado e, ao mesmo tempo, é conta a história de Amílcar Cabral nas diferentes facetas. Tanto essa história e, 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 e coisa, uh, a nível, na tempo, você, tudo esse processo, se infância, se, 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 se tempo de estudo, se universidade, entende? Uh, se luta, tudo que ele, tudo que ele tenta fazer aquele caminho, por exemplo, por exemplo, só não sei é importante, ali na Santiago, por exemplo, não tem em mente Somada, que é lá que é o único que passa em face, só não sente bola que estuda, por exemplo, na secundário, aí vai para Portugal e faz se, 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 se universidade, Guiné, para morrer, no caminho nem que pub, lá na América, para morrer, é, é o único que tem que de, de, que, de que as maiores diásporas, e a Angola também, de que as maiores diásporas, e pessoal lá na América, rei que tá comemora Cabral, Curoro, Duro, que não gosta próprio, dizer. Yeah. E também tem, tem, tem universidade lá que tem, que tá estuda Amílcar Cabral, tem salas dedicadas a Amílcar Cabral, entende? Uh, e que aquele projeto ali é útil ou agradável, vamos dizer, é te permitindo Yeah. Entende? Então, projeto ali é te permitindo uh, se uma ganha aquele, aquele espaço, se uma internacional, entende? Uh, e dá aquele destaque que nosso Cabral uh, merece através de arte. Se uma minha contribuição da tenta dar sempre através daquilo que não sabe fazer de melhor. Uh, entende? Uh, que é arte. Então, por isso, aquele que é projeto que não está nele, não está bem, é só o pessoal fica ligado, que não está bem, de certeza, não sabe como é, é, que também passa por despercebido, uh, já não está, já não está, já não está num bom, num bom processo, mas processo é importante. Zé. Ah, já vou, ali, importante. Quando também que mora por algum tempo, então, por isso que é importante partilha, como o Tabata ganha. Você entende? O Tabata ganha. Você entende? Papai de bola, pessoal, Tutu Souza na área. Uh, yeah. Pessoal, Tutu Souza. Não tem que fazer um live com o também. Claro, Tutu Souza, ele que é o maior artista do nosso panorama. Ele, ele é um artista que é transversal para uma hora que a ele apanha aquela geração mais antiga, mas a ele está ali junto conosco, que é uma geração mais, mais jovem. E ele está no ativo. Você entende? Ele está no ativo. Yeah, yeah, mesmo, família inteira, mas ele é um artista que yeah, ele é um artista que inspira gerações. Você entende? Yeah. Nton e e e e e ten stadu ta faze un excelenti trabadju. Rua di Arti ta aprizenta dispensa aprizentason, ma N ta konvida nhos ben a vizita Rua di Arti, ki é un di kes maior prujetu di arti urbana di nos país. Tutu kel mural la, dja bu sabe modi, acho ki acho ki ka sta li, e sta na exposison fora, mural la dja bu sabe. E dipôs e ta viaja, viaja senpri ta leba ta ta leba ta riprizenta nos arti, bu ta intende? Riprizenta nos país e di artistas do tipo ki nu ta kre ki ta ki ta faze ki ta ten senpri o prazer di ta ta di ta riprizenta-nu na na altu a mais altu nível, sabe? Ok, e no é un pessoa ta entra ali, só kre fla-l, Kuma bo, Pini? É un pessoa ki nu konxe li, um, ki ka ta intende kriolu, mas só pa li, obrigada. Pini. Não, pode, pode ficar mais off, Tutu. Eu sei que você mora. E, Uau, e, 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 Pini. e o fãs depois não merece. Yeah, 这是一个很大的艺术家。 Ah, só Depois pa de- fla-u, Cabral também é famoso na China. Tá, kantu N staba lá, ta flaba Cabo Verde, kes poucos ki sabe Cabo Verde é pamodi Amílcar Cabral. É, por exemplo, kela, kela Simone, é, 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 por exemplo, única razão uh, avança o projeto é pamodi que Cabral tem destaque na muitos lugares no mundo que nem nós nunca tem noção. Yeah, Que ele é de nós. panafricanismo. Yeah. Então, mi, mi, a mim, a mim tá chama figura do tipo. Acima, por exemplo, Nelson Mandela, é, tipo, ele tem um destaque grande lá na África do Sul e fora. Você entende? Uh, Martin Luther King, nesse momento da alguém está lá na Atlanta, onde que é lá que, que, que faz toda, se, se você entende, esse percurso. Você entende? Então, uh, uh, de nós, não tem que fazer. Cabral, ele é considerado, acho que em 2018, se não erro, para a revista BBC, revista, para BBC, como o segundo maior líder de, mundial. Yeah. Que tem noção, você entende? Yeah. A nós mesmo, é, tá um, que ele é um cuzão cozinho político que não sabe inflamar, whatever. Tá um, uma atrocidade, um, um coisa mesmo que ka ta passando para a cabeça, mó que nunca te aprende sobre panafricanismo, mó que lutaram tanto para a independência e base de independência foi movimento panafricanista que que os jovens que vão estudar fora lê, eh, começa a aprender, mas o que nós ali na Cabo Verde não tem ensinado, nunca tem ensinado nada, não tem ensinado mais sobre a Revolução Francesa do que sobre panafricanismo na escola. Vou te, vou te, vou te ensinar mais sobre, sobre tal descoberta de, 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 de navegação de portugueses para mar, de que bu, bu, de, de que um de que basicamente demora que começa bu, bu, por exemplo, bu, bu pensa independente, você entende? Bu país que bu move. É que está fazendo parte da história. Interessante, bom, você entende? Má, N ta atxa ma é inportanti bu fala di ki nu fala kel-li, kel sima fla, kel movimentu pa nu di bu sabe panafrikanu, bu sabe, inportanti. Alén di tutu fla ma ten rua na Martinika, bu sabe, ku nomi di Cabral. Nton nu é inportansia du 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 di papai di bola, bu sabe, papai di bola. Ka era pikinoti go, dentu txon. Pa nhos odja di algen, algen ka ten altura e é só un detalhi. Kabesa ta É, pior. boa, kel, kel é de, de quem é que você fala? Ah? Não, não tá falando não tá falando para morte de alguém. Eu falei assim, então sabe, é mais alto, eu que não tem outro. Depois, a minha resposta é tudo formatado. Bu, bu, bu sabe a minha trabalhar a morte. Ele estava com usa mais caro, sempre teve uma frase com mais Pode, ela mata agora. Bom, tem mais um. Uh, tenho mais algumas perguntas, então não avança. Próxima Yeah. pergunta é de uh, Ami e Edson da Silva. Excelente handle. Ok. Modi que botou hoje o futuro de Cabo Verde na panorama artístico? Ele é um baita pergunta. Yeah. Baitona top. Ok. Thank you. Excelente, mister. Uh, ku trabalho que Tutu tem estado a fazer, que ia fazer, que tem estado a fazer, com uh, sinergia que lança, que mim pega N faze di nha ladu, ki bo Simone bu ten stadu ta faze, ki otus artista, Maltas na Nason Vicente tanbe ten un movimentu fantástiku, ten stadu ta ten stadu ta faze. Pessoal, N ta fla-u klaru, mi N ta odja realmenti kel panorama ki nos tudu nu ten vontadi na odja, ki é un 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 Kabu Verdi pró-arti, ku ku kriansas, tipu ta brinka na kilu, bu sa intende? Mentalidadi di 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 pais, tipu, asi, ta inxinadu kada vez más, ta ten, ta ten i i i a kuza, kada vez más kursus, desdi desdi di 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 primária ma i i i aulas, kadeiras, kursus didikadu i arti, bu sa intende? Na Kabu Verdi, mi N ta odja kel panorama la des forma ki mi ten stadu ta odja i tutu pode pode es sta li sin i di serteza pa mi ta baziadu na kel ki ke ta partilha ku ke ta partilha ku nos di modi ki i foi ses panorama na na kantu es sta mas na kumesu ku gosi di serteza e ta fla sin no kuza sta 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 mutu ben midjor Nton, mi N ta kridita ma, N ta kridita ma ku kada vez más trabadju, ku nos inpenhu, ku nos inpenhu, ka spera, pessoal. Ka nu poi senpri ta spera, ta spera, senpri ta spera, pur izénplu, poi kel kuza di na, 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 na entidadi. Pessoal, nu sai ma Kabu Verdi, ma nível di nos país, ma nu sai ma nível di nos país, ma ten munti otus kuzas ki ta, ki, ki di serta forma é más prioritáriu, iminenti, bu entende? Pa pa kuza. Klaru ku ta fla, poderia ser midjor, poderia, ma nu ka sta entra pa kel pa kel kanpu li, ma so N ta fla, nu ten kel spiritu proativu, se senpri ten komu faze más. Tutu, pa e faze rua di arti, mi N sabe ma e fla-m, pa e faze rua di arti, e tra dinheru di si bolsu un monti vez, dipôs vizinhu vizinhansas ba ta apoia, ba ta apoia, ba ta faze, ba ta kuza ki kila, dipôs ben alguns inpreza ba ta da uns material, ba ta kila, ma El nunka kóre un tiston pa el faze kel-la. Nau. Ael se maior satisfason é odja transformason, mudansa ki ki el ten. Nton, kel-la é spiritu proativu ki nos ta meste kada vez más di jóvens, indipendentimenti di di área spesífiku, má kel dentu di kel kanpu di di artístiku li, si nu bai asi, N ta odja un futuru super promissor mesmu, un panorama ben diferenti di nos. N ta odja kada vez menus jovens ta fla, menus kriansa, menus joven ta dizenkorajadu a sigi, a sigi, pur izénplu, karera artístiku. Mi é si ki N ta, si ki N ta odja. Mi N ta prifiri odja-l asi, baziadu na, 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 na u panorama ki N sa ta odja gosi. Bo sima u fla, ma kantu nhos bai inketi, ma parse monti artista ki nos ka sabia ma sta. Percebe? Yeah. Pa N fla li sin, maltas, anos é ka txeu, ka anos é poku. Nton, kel nos é, kel nos é poku ki nu sta, ki nu sta sikundidu. Nhos, nhos show up. Nhos ku mesteru, mesteru, nhos mostra nhos trabadju, nu spadja, nu spadja arte, nu spadja arte, arte é, é vida, arte é amor, nu spadja amor, nu spadja arte, spadja amor. Pessoas Ah, precisa. e, e, e nhos faze nhos página público pamodi tive alguns artistas ki bem promove ses cabeça na enquete, mas tinha página privada. Depois eu fico tipo, Então você sabe já do trabalho, mas aqui tem página privada. Nhos mostra para público, tem página público, muito importante. Justamente, justamente. Então, não, a mim adianta admira uh, artista que crê que crê, pô, todo artista que está mostra que está avaliando, tá crê vive, mas qual jogo se página é privada, se mostra fla. Talvez bo mi pode ten kontaktu mo ya dja sigi nhos sigi nu ta kuza ma otu algen ta ta ba djobe pájina privadu daí daí es pode ten un konsultoria diretu li ku member ki el ki marka el ta fla po pa kel di área la bo ten ki ser bo ten bo ten ki bo ten ki abri ok Bu ten bu pessoa, bu kre si ten bu Instagram pessoal, bu kria di bo pessoal, por exemplo, bo, bu abri bu. Ya. A mi mo mi na caso, a mi um pacote, mi a mi se ma foi arte vida de arte, a mi Yeah, mi também. Fico bem. Eu Entende? tenho dois pais, Uh, mas, é, é show demais. yeah, mas tem pessoas que, que não necessariamente, tranquilo, entende? É, Então, por isso, mas ka bu deixa de que mostra bu trabalho para o mundo. Bu ka kre, bu ka kre mostra bu pessoa. Pô, tem alguém também que, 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 que ka gosta. Tranquilo. Bu ka kre mostra pessoa. Mas mostra kel arte. Meste, mestedu, você entende? Kel que bu ta desenvolve, kel que bu ta fazer, mestedu. Você entende? Importante. É. E alvês ten kuzas tipo bu arti ta ba ta dizenvolve, ka simé ta ba ta muda. E si bu ka kre manti kel antigu na bu pájina, bu pode tra-l. Tra-l, pô, muda, ka ten problema. Má inportanti é bu ten algun kuza la ki óra ki pesoas bai i pergunta, abo é kenha? Bu, es ta abri i es ta odja, ya, kel-la é bo. Tipo, sima mi na nha pájina bu ta odja logu, ah, kel-la é mi. Kel-la é si. Un pesoa dodu ki ta faze kuadrus, tipo, ka normal, ma é kel-la. Dja bu entra nun kanpu li, xa-m pega. Kel óra ki N ta flaba ma ma Simone é un artista ki ten algu ki mi talvês ma ma N ta almejaba di tinha más, é kel é kel free, kel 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 liberdadi ki N ta odja-l ku el. Mi mi nos é nos é amigu, N konvive, N odja-l ta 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 spresa, undi ki mi talvês pelu fatu, pur izénplu, di N entra txeu na kel kanpu tanbe di, ok, kre konsigi vive di arti, nton bu ta entra na kel kanpu di bu ta bu ta bu ta di serta forma bu ta entra txeu pa kel pa kel ladu di di enkomenda, trabadjus feitus pur enkomenda, as ves bu ta limita txeu, pur izenplu, kel di bo mesmu, klaru ki kuzas N konsigi tanbe kanaliza undi ki N ta N ta N ta dexa txeu mas nha nha autentisidadi, mas kel si liberdadi, si kuza ki si si artista si forma di leba vida komu artista, bu intende? Sima el ta fla kel kel ditu artista ki ta fla artista é so dodu, bu intende? Ya, mi nha ku sô fla, ma mi ma N ta xinti ma txeu bes ma mi ma mi N ten kel ekilíbriu, N ta kel ladu di ya sentra li, bu intende? Ma ma kel ma N ta kria tinha mas, bu N ten, mas dja tinha ainda, ainda mas, i el ten di sobra, mi N ta admira-u txeu pamodi, pamodi istu, i é un kuza ki N ta fla pa ka dexa móre, bu sabe? Mesmu. Obrigada. Aí Entendeu? Pamodi- cozinha demais boa estratégia para mim que ela Equilíbrio. Equilíbrio. Eu acho que, acho que cada vez mais, como eu falo, lives do tipo, cada vez mais uh, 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 atividades que te proporciona convivência entre artistas, aí já que não tá bata, que não tá ta partilha coisas, não tá, de certa forma, a, com, com convivência, tá acaba tá hoje mora pessoas que tá convive com ele, de certa forma, coisas tá começa a sair naturalmente. Então dá chama, meio coisas que não que não que não pode proporciona cada vez mais naquele campo. Yeah. Exato. Excelente. Muito obrigada por essa visão de panorama de futuro de arte na Cabo Verde. Então concordo txeu ku bo. E Yeah. N gosta txeu di kel ki Darlene fla li, bu pode fla que Yeah. Eh, queria este, esse comentário li eh, foi bem, bem dito, que talvez problemas de criminalidade que não tem hoje na Cabo Verde podia ser resolvido com educação artística. Yeah. Mas minta pensa, minta idealiza um panorama artístico onde é que escola de arte é uma opção. E nem simplesmente tem educação artística. E onde é que as pessoas trabalham para a escola de arte. Tá fazer, tá, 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 começa desde de cedo, tá, explora aquele, aquele parte lá. Com a, eu perdi tinha, tinha tempo com as coisas que às vezes que, que te, te limitou. Por exemplo, a não tem uma coisa que é, não acredita porque talvez que, que é modo que nossa sociedade foi foi criado. Isto fala, isto geneticamente falando. Então a nós é, a nós não tem, não tem na nossa ADN, acho que o mundo inteiro não tem, não tem, não tem na nossa ADN. O que não é um fala em nossa história, o que não surge, nossa localização, povos que passa, que passa por ali, que, que esteve na base de nossa formação, onde que está permitindo tem a nós é carregado de talento, eu. A mim mba participa numa atividade na, na República Checa. Esta fica admirado. Ó que por canto eles perguntam se me frequenta a escola de Belas Artes, eu consegui, eu falo, não, mas mim nunca frequento a escola de Belas Artes, nada, me autoridade, eu falo, não, mas, como eu dizer, Allah, Pa bu sta ta atxa artista já ku kel nível di kualidadi di trabadju, el ten ki sta faze-l desdi mininu. Bu sta intende? El ten ki sta faze-l desdi mininu. Percebe? Nton, i nos? Ten un amigu di meu ki, ki é português, el ben Kabu Verdi, el fla si, ma é impresionanti na Kabu Verdi modi ki tudu algen ta toka. Ma tudu algen ta faze ta bai el olha assim, mas ya toka assim. El fala, mas como é possível, mo? Mas es, pa es que sabe, pa você toca aquele nível lá, mo tem que ir à escola, aliás, é menino, pa você brinca com coisa. Você? Então, pa bu hoje, tamanho de, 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 de talento que nós não tem na veia, você. Imagina agora com instruções, go, técnicos, go, com escolas, go. Você entende? Nunca podia educar. Mundo ka bu ka mesmo. Você entende? Por isso, cada vez mais investimento. Ali não tem e, e senhora ali, Diva Monteiro, que é Flamengo tem artista na casa, que é esse filho. Yeah. Minta flow. Minta flow. Arte, além de Mona é caso, caso Simone, que nos transforma-l, né, nosso paixão, nosso talento, nos transforma-l como profissão. Mas, a mim ta fla, mim ta considera-me abençoado, me, me, super sortudo, pa mori, N ten un trabadju ki, além di N ta konsigi ganha vida ku el, É terapêutiku pa mi. Óki N ta sta li na estúdiu ta pinta, yo, N pode para, pasa óras li ta li la, óki N ta xinti dja N entra na un kanpu, na un mundu si. Vê? É, é, é kuzas ki kel kanpu artístiku li ta proporsiona-u. Nton, pa fla ma pa insentiva se fidju, pa seja la na ki, na ki, na ki, na ki área spesífiku, insentiva-l. Não necessariamente pa el ten ki ben ser un artista profissional igual a nos, mas el ten a ganhar. Di serteza si si fidju ta ser un pessoa ben melhor, mesmo ki el envereda na un ser profissional na un otu área, ma el ta ser diferenti mesmo. Mi isu N ta garanti. Mas é mi, mi obrigado a nha mãe, porque mi di menino tinha, mi ta pintar, tinha coisa, e, e, mocote coisa artística tinha na casa. Mi com minha, minha irmã gêmea, minha irmã mais grande, não tinha sempre que papel, e, e, lápis de cor, pois agora não tem lembrar que tinha forró e nha, nha quarto de grafite que spray e, que e, spray tinta e, também estava montar e desmontar tudo que era peça eletrônica e, e tudo é arte. Então, aquele, aquele liberdade lá é, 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 é importante que é para vou, vou, vou ter criar aquele, aquele paixão do que vou te fazer e como vou fazer qualquer coisa vou fazer vou fazer cuidar de aquele amor que que, que arte que é que é arte né? E fazer coisa com amor exato Chega. Então é tão importante e, e, e mas, mas tem aquele, aquele ditado de menino que torce o pepino, então é aquele lá. Já, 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 mesmo, mesmo, mesmo a sério. A sério. Então por isso, não incentiva nos meninos, sobrinho, mesmo vizinhos, colegas, filhos de amigos e tal. Tem uma aula de pintura, tem uma aula de dança, tem uma aula de, de música. Dizer, pô, meninos, desporto também. Além não estar a prova, além não estar a prova, além de desporto, ta, desporto ta salva vidas, não tem provas imenso, mas também e além no, além nos atletas, lá o que tem estado a fazer, ta carrega, por exemplo, de nosso país, nos bandeira, ta mostra e, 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 e mas tem uma solução, você entende? Mas tem caminho já a anda. Pode ter certeza, mas feito que que que, que mais de base que fazer. Essa tem incentiva aqueles meninos que tá vacinado. Juga ali mesmo, só para jogar dentro de um timinho ali, nunca eu saber. Mas não, pode ir lá mundial. Pode ir Japão. Ou seja, onde que for, mas você falou, não, não pode pisar grandes palcos mundiais sem dedicar nisso. Certo? Yeah. E, e, e de mesma forma que não estou aqui não hoje, por exemplo, um, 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 se falou, não tem um artista mora tutu, que não está tá, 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 participa na show, Feiras Internacional de Arte, no momento. Mas é, é, é inspiração para nós, mais jovem, ainda mais jovem para si. Eles também, não quer dizer também, mas me se dedica também por aí, por aí chega lá. Vamos entender? Nton é, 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 é mas arte, sabe? É, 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 um, é, um, é, um, é um caminho que tem, que tem, que não tem só a ganhar, percebe? Mesmo. Exato. Não, Be além de só é Belva Monteiro, eu disse assim, pessoal, Belva Monteiro, ele, sinceramente, ele, ele é um abusado. Nessa fala sempre aproximação que não tem. Pamori, a nível de, a nível de uh, trabalhos naquele, naquele e, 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 realista, tanto uh, pinturas, aquarela, desenhos, ele é um dos melhores que tem no panorama, mesmo. Ele é excelente, entende? Então, falando, manente, entende? Se uma falou, Belva, a nós, no cachorro, cá nós é pouco. Então, que esse que tem talento, que a moça que era prova, e nós que não também, nós que não também ali, para inspirar cada vez mais tal filho, por exemplo, de um diva ali, para UEFA, não queremos ser aquela, e ainda mais, tendo em conta que mulheres artistas não têm mais pouco. Yeah. Yeah. Então, é, é para o povo pôr no caminho, no mestre, cada vez mais, nós, entende? Então, e eu sei que você, mano, me tivesse em conta da frente. Ah, e Belva tem, yeah, Belva, põe o trabalho público, mostra ao público, mostrar no que você está fazendo. Eta põe, mas bem que poderia pôr mais teu. E sem fala, sem fala que aí ele mora, mora em os dois. Aí ele tem esse marido. Ele, ele ramo de audiovisual, de audiovisual, design. Quem é mas se página privado. Não, mas ele tem, não, ele tem, um, não, ele tem uma página de, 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 de artista mesmo. Ah, ok. Acho que através de... Então, por favor, Belo, entre em contato conosco no Creu, no Creu do Trabalho. Obrigada. Ei, Miguel Grafai! Todo na eles. Está promove grafite na Mindelo. Boa. Okay, tem mais perguntas. Já não, já não chega a ponto de 2 horas. Isto é bom sinal. Yeah, isso não é uma coisa sabe, tá bom? Já ele, página de Belva é Belva Arte. Nós entra lá, nós olha, se não está, se não está engraxado, a ausência da própria pessoa para um cônjuge ou se ou se para realmente é aquele que você está falando. Ok, não, não creio é a prova de vilã. Ok. Então, eu tenho mais uma pergunta. Essa pergunta ali também de Will Arts 11, 18. Dá-me um conselho, Helder. A mim é um artista digital, ou seja, anda a fazer algumas cenas com foto de pessoas lá botacha, mas que tem mas que ele tem futuro. Mr. Will, mim tá seguir o trabalho já há algum tempo. Não sabe, mas tive, um, mas tive uma altura que acho que ainda sabe, e perde-se conta, depois de torna bem fazer. Não tá seguindo esse trabalho. Ele tem uns trabalhos excelentes, cara, tem uma linha própria a nível de arte digital, que botou olho, tem claramente esse trabalho, você? Como, não só não, não só não era onde que a arte digital ganha show e, e espaço, entende? Mas ele tem um trabalho que, e, e, diferenciado. Então, flow, mas está num bom processo. A mim, então, hoje, imagina, ele é um alguém, ele está posto esse trabalho, mas ele está tá lá, mesmo ele não se trabalha, não se coisa, ele tá comenta, ele tá identifica pessoas, tudo para fazer pessoas hoje amar esse trabalho. Entende? Então, então e, e isto é alguém que está, que está entende, e disponível a passar para o processo, entende? Então, flow, uma continua, consistência é importantíssimo, Will. Continua, gosto de alguns trabalhos que vou fazer, de algumas pessoas e, e algumas personalidades que eu identifica e, e bem hoje mesmo, você. Então, boa estratégia, entende? Mas, continua, Zé, vou ter um excelente trabalho em cima de tudo ali, arte digital está em voga mundialmente, você? Nton, é un, é un, é un tipu di arti ki bu ten N disvantajen nel, i mi dja, i mi dja N faze-l, N ta faze-l konstantimenti tanbe, é ka, N ka, di vez en kuandu N ta poi alguns, alguns trabadjus du tipu, mas é ka, nha didikason é ka tantu moda, moda el. Pa N fla mi foka, kontinua nisu, bu sta na un exselenti, bu sta na un exselenti kaminhu, tenta djobe pa bu trabadju senpri ku un olhar kritiku, percebe? Kritiku na un bon sentidu. Kontinua piskiza bastanti, kada bes mas, tenta entra en kontaktu ku artistas di kel kanpu la, ki bu sabe ma mi é papás di bola tanbe, tenta entra en kontaktu, é inportanti. Percebe? Inda más oji em dia ku rede sosial é mutu más fásil bu entra em kontaktu ku artista ki ami ten pesoas ki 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 di nha área ki ki ta sigin ki nu ta ten kontaktu ki pur izénplu na otu kanpu ta fla assim, oh, ka é mutu bu ta pensa ka fásil ma é, é pesoas ki ten nível di sigidoris tipo la di Rio ku ta fla assim, não, nu ka ten konsigi entra em kontaktu não, nu ta ten kontaktu percebe? Ma é kel kuza li bu ka ten nada pa fazer, bo pa manda la Abo bu kre pa un txau na doe kuza, bo ka sabe nada, bo manda mensagem, bo ka sabe. Zé, às vezes ta fika assim, ah, ka ta. Não. Você entende? Ali ali tudo fla, tem, merc tem, tem mercado, principalmente na mercado de vendas em NFT. NFT dava um boom, depois e, e, e dá uma estabilidade mais. Está lá. Você entende? Está lá. Então é, é Will mural lá, minta se um cenas, kel kel props pessoal, nhos bai nhos entra lá, Ok, Will Arts, nhos ba mural lá. siga, nhos odja ses trabadju, ten uns trabadju espetakular lá, uh, nhos nhos da nhos da mural lá, pamodi é nisso ki nu meste. Anos nu ka txeu, nos é poku, nton kel poku ki nos é, nu ta konta ku nhos kolaborason pa nu pa nu pa nos trabadju pode sa ta anda kada vez más. I dja N fla-u, ami, ami N ta konsidera, ami N ka ta konsidera nha kabésa artista plástika, ami é artista vizual, pamodi ami N ta faze dijital i N ta faze plástiku tanbê. N Yeah. gosta txeu di faze dijital i nha arti dijital é txeu é kel ki N ta txoma kolajen dijital. Si bu kre bu pode ba odja na nha pájina, sta más pa baxu. I xa N fla-u, klaru, kel-li é un kuza ki ten, sin, txeu saída. Ami mésmu dja N foi kontaktadu pa muzeus na metaverse pa ten nha trabadjus la. Kel-li é kuzas ki ten txeu saída. Kel ki bu ten ki faze é atxa bu diferensial, atxa bu vós. I pratikamenti tudu nhas kuadrus i ki N ta pinta, primeru N ta faze-s digitalmenti. Nton, kuazi tudu nhas kuadrus, kes di grandi dimenson, es ten un verson digital ki tipu N ta tra fotu, N ta djobe referênsias, N ta djobe anatomia, N ta djobe konbinason di koris na digital i dipôs N ta ba pinta pamodi ami N ten ki pinta pamodi mi N ten ki xinti testura, N gosta di xinti testura i poi Ka ten kuza nada la. Nton, a ver, ka só ten nada a digital ver. ka ta, ka ta basta. Digital, digital é, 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 sima fla, ok, é novos, é, é novos tempos. Nu, nu ten ki, mi ta fla nos artista, Yeah. nu ten ki spiritu di, di, di adapta, percebe? Mas, no entanto, sima brasileiros ta fla, arte raiz, arte raiz é ka ten, ka ten comparação. Kel, sima fla, kel, Yeah. kel xinti, você entende? É, Yeah. é, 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 é mesmo, é outra sensação. Mas é, é bom estar aberto a, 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 a coisa nova. Me dedica naquele campo lá. Então, alguma coisa? Ah, não, não, não. É, é, é Ah, só nosso filho tá fazendo paranoia, mas ok, é normal para isso. Yeah. ok. Sim, sim, mas eu falou, e, a mim dedica na arte digital quando estive na pandemia, você? Uhum. Ah, quando estive na pandemia, então mesmo coisa que sempre não tojava, não ligava, então na pandemia não tive mais tempo. Me dedica, você? Me dedica e hoje está ajudando teu na outro tipo de trabalho que ainda faz, então tá, tá usa, tá usa como recurso para facilitar. Mas, por exemplo, agora tem um mural, então usa base digital N ta faze, N ta faze kel, kel, kel sketch di kel mural, kel konpozison tudu, Yeah. e e ta sirbi, e ta sirbi-m pa N, pa envia proposta, pa N, pa N ten un midjór noson di kuzas di mo ki ta faze, dipôs N ta pa, pa, pa kel, pa kel, pa kel, pa kel prosesu, bu ta ntende? Yeah, digital é um excelente complemento. E yeah, continua. Continua, continua, continua. Sempre estuda, sempre djobe i inspirason. Mi sempri N ta fla, ka ten, ka ten sabe dimás, ka ten komu bu sabe dimás. Kel ki ten, talvês é bu ten un overload di informason. Ma kela bu ta ba ta, mo ki ta fla, bu ta ba ta mastiga-l poku poku. N ten Ma n é ten un sénpri bon sta konstantimenti ta studa. N ten un amigu ki fla ma ma konhisimentu ka ta okupa spasu. Yeah. Yeah. Ku yeah, ma konhisimentu ka ta okupa spasu. É ka mo roupa ki nu ta poi na maleta, ta ta intxi, nu ten ki otu, não. Nos nos masa li ki nu ten, el é fetu di si manera ki el sabe mo ki el ta prosesa kuzas, né? Nton é, sima bu fla, piskiza, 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 parti, tenta sta pertu di ken ki sabe midjor na na kel kanpu, rei di inportanti, el ta djuda-u konsideravelmenti. Ya, i si bu ta faze trabadjus ku fotu, senpri ten serteza ma kes fotu é propriedadi públika i non propriedadi privada. Pa, pur izénplu, ami na nha kaza N ta trabadja txeu ku fotus, ku kolajen dijital. Maior parti di fotus ki N ta uza é propriedadi públika pamodi mi N gosta di trabadja ku fotus vintage, fotus di pesoas di a muntu ténpu. Nton, si bo bu ta faze arti dijital ki bu ta trabadja ku fotus ki é ka bo ki tra, ten sénpri en menti i ma bu ten autorizason di uza kes fotu, ok? Kazu bu ta faze arte dijital ki é kolajen, komu é na nha kazu. Yeah. Ok. Ok, nton nu pode pasa pa prósimu pergunta. É di, ta ben di Edelmira Barros, ki ta fla, ki tal un ateliê at HJC Art, mas ki alén di karáter business, mas tanbê ten karáter pedagójiku. Hmm. Ok. Uh, bom, pa N fla, pa N fla Edmir, nha grande amiga, pa pensa de bel, pa sabe qual é. Dai, ku bo ku tudo, sabe, só eu mesmo perguntam pa bo. Uh, pa N fla ma, tipo, recentemente, uh, in, sta, in, sta tudo na processo lá. Recentemente, N abri uh, nha estúdio, N tinha ele na São Filipe, mas agora ali na Palmarejo. Inda N sai, N ta fai, N sta ainda na processo ki ba ta uh, ajeita, pamodi uns X kuzas, pamodi N kre traze tambe un otu vertenti, ki é justamente ki ke fla la, komu na, na es prosesu N ta sta txeu ligadu a kel parti pedagojiku la, tantu konvitis, kuzas ki N ta fladu, Zé, uh, i, i ki propostas ki N ta fazedu di workshops, N senti ku, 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 ku kriansas, mas non só tanbe ku, ku jovens tipo, gerason ki sta ta labanta li, es ta pergunta, ta, ta mandan txeu mensajens, otus dja fla, ma es ta kria, ma es ta kria aprimoraba, aprendeba alguns, alguns kuzas más, más, más espesífikus ya ku mi. Nton, ideia, ideia ku, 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 ku estúdiu li, alén di em espaço de produção, mas eu usa-l eu usa-l naquele sentido lá também, de, de bem pa ta, ta, ta ter workshops abertos para crianças, e, mas, claro, nessa, nessa fase inicial ali é limitado também por uma questão de espaço, mas eh, e também para quem é que uh, já é tem, já é se desenvolve que trabalha, mas é quer aprimora, quer uma coisa, quer ter um já que ganha um bocadinho mais de bagagem, para me sei bem criando aquela assim, para partilha o que foi e, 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 e minha percurso de gosto. Uh, então está tudo naquele, naquele, naquele processo lá, e é que tá, e é que tá, e é que tá dura, também já torna já algo, algo público para, para o interesse de quem é, de quem é, de quem é de direito. Né? Espetáculo, espetáculo mesmo. E muito obrigada, Helder, pela boa presença, pela boa abertura, para oh, pa es diramamentu di konhisimentu ki bu da-nu li, di sabedoria. Então, X pergunta aí. Ok. Tô no obi X pergunta. É, qual foi a maior obra que pagou, que vou fazer e qual que é a obra ou pedidu más difísil ki dja bu dja bu faze? Uh, yo, eh, Un bokadinhu Põe mão ta fla-u. Ami, a kada trabadju, ten un kuza ki, por exemplo, kada trabadju ki N ta resebe novu, apesar ki algen ki kustuma fla-m ki odja-m ta ta trabadja, fla ma é impresionanti mo ki N ta ma N ta ma N ka ta apresenta nun momentu i i i mo ta fla-u falta di konfiansa. Ma mi N ta faze mó ki un kuza ki tipo dja N ka sabe ma é si ki sa da i tal, ma ti txiga N ta bai serteru tal. Ma pa N fla ma ami é kada trabadju senpri N ta ten kel un friozinhu na bariga. Mesmu ki dja N idealiza, dja N faze sketch, N fika la, friozinhu na bariga. I istu mi N ta odja-l komu bon, pamodi ki kel-la é un konfirmason ku mi ma N sa ta nkara ku seriedadi kel-la. Ou trabadjus di nha di nha di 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 nha di nha inisiativa ou enton trabadjus por pididu. Ma N ta fla ma N ta fla ma N ta distaka alguns trabadju, si sin. Uh, mais recente, ano passado, aquele dois campos de basquete que me pinta lá na São Vicente. Oh, yeah. Certo. E primeira vez que me pinta assim na piso. E me pinta imagens concretas, entende? Pintura já pinta mão com bola. Para quem que ar saiu com mão é um coisa faz tempo. Pinta, pinta um que é mão com bola, dois mãos assim com, com bola. Tipo aquele, aquele momento hora que ki jogu di basketi ta kumesa, nton kel saltu ki el ta faze, percebe? Dipôs ten más un ki foi un omenajen a nos Betinho, ki é la na se zona, Ribeira Bóti, la ki pasa se bon parti di infánsia. Nton, ritratu, apezar ki N gosta di ritratu, N faze-l txeu di la, má, pessoal, é na txon, é grandi. Na paredi. Bu ta da un xis pasu pa tras, bu ta ta odja, bu ta ta kuza, bu ten téknikas bu ta bu ta ba ta pui, bu ta bu ta uza, má é senpri ta riker alguns reajustis ki bu ten ki da kel golpi di vista kel kuza la. I mi N odja rezultadu bazikamenti final asi, total si, kantu dja tirmina ku un fotu di ki fetu pa pa drone. Kantu mi N odja, yo, mi surpreendeu, N fla, yo, impressionanti. Ya, mesmo a sério, você entende? Yo, sima sa fla, e Darlene estava lá na tua hoje, yo, foi impressionante. Ok, pamodi? Ok, bu ta bata, si mostra riba del, bu ta ten un persepson mais di ladu, bu ta ten algun absu bira paredi, bu ta kuza. Ta da pa odja coisa, ah, sta txeu la, ma é diferenti pa ten kel imajen di riba, pa bu odja-l sima bu sta ta odja pa na tela di bu móvel, kel kuza si, yo, brutalidadi. Você, pa bo é kel kuza, bu fala assim, bo ki fazi, tropa. Você, yeah. Então, é, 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 foi um trabalho desafiante. Mesmo o processo modo que acontece, que mata fosse, foi um desafio para mim, foi o primeiro, e o resultado foi surpreendente. Então é um trabalho que me deu consideração para ele mesmo. Então agradeço ali Betinho e Sofia, que foi, yeah, aquela, yeah, pessoal, aquele é na chão, aquela imagem que eu estou ali, é na chão, na piso, de basquetebol 3x3, e, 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 bem, já hiberna. É, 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 é campo de basquete 3x3. Dimensão normalmente de campo de, de basquete é, acho que 15 metros por 18, se não é. Não põe os Você tá por você me detalhe lá na parte de, de bola lá, que está lá detalhe, que ele põe você noção de dimensão. Entende? Agora, só com o rolo na chão, assim dá bata rola, assim dá bata, sabe? Yeah. A mim quem admira aquele bola consegui fazer perfeito, né, Tchon? Vou ficar na meio, vou fazer assim, ó. Ah, não usa aquela, aquela técnica de, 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 de compasso, que ele põe com linha. Zé, então, e, e, e go, além de, além de, do trabalho, resultado do trabalho, uh, impressionante. Você entende? E, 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 Kel ladu ki pa mi é inportanti é kel inpaktu ki kel trabadju i ten, bu intende? Pa kes jóven la, jóvens i kriansa. Ten ki ten kel otu, kel-la é kel na Ribera Boti, ma kel otu ki é na ki é na Txan di Likrin. Ya, kel-la ki foi ki foi primeru ki N faze, pô, foi un trabadju ki N faze, pur izénplu, na na 20 dia, i istu pa N fla ma é ku mon di obra di pesoal lokal, bu intende? Ya. Kel-la é kel na Txan di Likrin. Ami sa ta parse tanbe la, detadu na bola, pa nhos ten noson. Ya, kel-li é en spesífiku. Momentu ki N staba la ta faze, malta, mi faze kiston pa N kizé, foi un, foi un, foi un trabadju kantu konvidadu, mi N bai, ma mi N disponibiliza pa fla nhos, mi fla-s pa es ranja, es fla-m projetu, fla-m projetu sosial, bu ntende? Es ranja toda logística, toda material, tudu ki es konsigi patrocínio, mi, mi N bai. Mi, mi N doa nha, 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 nha skills pa kel trabadju la. Se? Mas, kel ki mi N ganha ku isu, ka ta nen konpara si fosi un trabadju, pur izénplu, enkomenda, pur izénplu, remuneradu. Pamodi, inpaktu ki tevi, sima fla, pegandu na kel kanpu li, é ki ao ladu la, kel kanpu li ta fika djuntu un skola, ao ladu di kel skola ten un ten un polivalenti. I maltas tevi uh, ses, uh, es fla, uh, es sta djuga basketibol divididu na kanpu di, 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 di futsal. Es ta poi ses tabela na kanpu, es ta, es ta, es ta, es ta juga. Bu entende? I ora ki rapaz ta meste djuga, ta tra tabela, ta fulha, otus ta sikundi. Ya, é, é kel-la, pamodi spasu é más pa futsal. Ya, pizu é ka apropriadu, tudu kel kuza la. I bu sta ta obi, bu sta ta odja o kuzê ki abo la ta, ta faze kel trabadju na kel dinámika, tudu la, mal ta djunta mon i mal sta fla-u, Yo, dja nu ten más di 20 anu ta spera un kanpu di tipu pa nos. Nice. Zé? E hoje, pensa, gosi, é pensa, gosi nu ten nos próprio campo e, e, e putos ta pode bem juga qualquer hora. Es teve, es teve um, ses campo é com tabela profissional doado para a Federação Portuguesa de Futebol, que, que Sofia com o Beto consegui. E aquele campo é, é, é dimensionado uh, uh, sima qualquer street basket di di kuza di uh, mundial. Então, a ele ta pertence a um, a um rede de, de, de street basket mundial. Se fazer, por exemplo, um, um torneio mundial, é, tem aqueles dois campos lá que tem dimensões que o ta pode jogar. Só pode. Então, é dimensão. Então, eles na fala assim, Ya, gósi malta sta pode ben, es ten, es ten un skolinha, ten un, ten un brother la, el ten un skolinha ki ta da maltas e, e, e mininus aulas di, di basketibol. Nton pa odja kontribuison, é es es fla, gósi nu ka meste bai disputa la, ou nton nu ka meste bai la e, e, e pavilhon la di baxu ki lonji pa nu ir pa nu ajuda, nu ta djuga na di nos, nesi san. Bu sta ta odja inportánsia di uh, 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 un projetu di tipu. Zé, ku toi malta sta flau, maltas ki nem ka sa ta juga mas, fla, yo, mi nta dja dura nta spera, ma fla, ma grossi kampu ya ben, n gajo ten ki ben juga si pamodi n ten ki estreia. Zé, pa bo odja kel prosesu di junta mo, tudu algen kre pinta kel kuza ki la, ami so nta instrui, nta bata kuza tal, fazi tinta, bata des, bata uza tal, i kela kuza ki ta kontisi, ta kontisi ki ta poi kel spiritu di pertensa. Ami também é caminho. Mi faze, n tem caminho. Mas é de ses. Essa fita não, mi pinta. A minha coisa, não esteve ali, é de nós. Não é aquela que é, em grau de importância daquele trabalho lá. Então, sei, tecnicamente falando, então foi um desafiante para mim. Agora que colmata com aquela importância que tem, sei, lá, e você tá falou zonas que tem índice de criminalidade, infelizmente, mas você tá dando uma oportunidade através de desporto, colmatando o quarto, a você tá muda a narrativa de suas vidas, você. Exato. Ah, Exato. Você. Então é um trabalho que que tem, que tem orgulho de, de falar participa nele, você. Uh, de, de, de fora networking básico, bom, quer dizer, o resultado daquele trabalho é pôr, é bem publicado num circuito internacional. FIBA partilha aquele trabalho lá. FIBA internacional. Awesome! Yeah. Saí nas, nas jornais geral de, de relacionado com o basquete no Portugal, tem um FIBA para África também e, e partilha. Vamos entender? Nton é, é un trabalhu ki N ta da-l kel distaki la pa, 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 pa inportánsia, pa dizafiu i pa e, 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 e kuza, pa distaki ki é da, ki é da-m nha nómi komu artista, bu entende? I tal. Ya, nton é un, é un trabalhu ki N ta distaka. Ten, ten, ten otus, por exemplo, kel ki N tene na perfil li, di, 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 di Amika Cabral, é un trabadju que além de é, é um marco quando um começa a usa vídeos para mostrar quem trabalho, mas é um trabalho que é de que esse trabalho que naquele processo quando sai no início que mais dão visibilidade. Pô, naquela altura era fazer o vídeo, no que fazia, quem tá fazer aquela pintura lá, e não usar, era na época de, para 5 de julho que não lançava, comemoração de independência nacional. Então, muitas pessoas usam aquela imagem né, nessas fotos de perfil, esse partilha, isto só foi 2016. Vídeo teve mais de 15 mil visualizações na Facebook, internet, cara, a banda lá, essa não tem negócio. Então, é dá um show, é dá um show e, e visibilidade que ele trabalha. Por isso que é que estou aqui entendendo no perfil desde aquela altura lá, você. Malta foi, na Santa Cruz, Maltas vinha de fera. Mostrando imagem, aquela imagem lá que eles fazem na capa de imóvel. Você? Pois ele está aqui aquele, aquele trabalho lá tem. E tem, e tem também aquele lá na Fundação Amiga Cabral, que é um trabalho que tem show mural depois yeah. também. Yeah, para uma instituição de importância que tem no nosso país. Uh, já tinha um outro trabalho de um outro artista, mas eles resolveram na Renova, mas para que também ser outro trabalho. Esse contactam uh, para, para, mas queria para apresentar uma proposta para, para Puila é, um, é uma instituição que está recebe visitas tudo dia diários de pessoas fortes, então tá, pessoas estão a fazer força, está com o tempo. De repente, inventa hoje, já, na divulgação de muita gente que não que, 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 que sabe, me ou consciente, que identifica, mas tá hoje, entende? Então é um trabalho que, uh, que gosta de mesmo com a importância uh, da obra uh, em si. Mas, é, é, yeah, então, é esses trabalhos que não destacam, que não prefiro destacar aqueles ali. Uh, eu não falei aquele de, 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 de São Vicente, para aqueles vertentes que acaba de especificar ali. Nice, nice. Bom, acho que tinha alguma pergunta? Ah, era, era perguntar o que é que o achar que ainda na, na Cabo Verde não mexer eh, artista fazer e para, para não conseguir eh, elevar a arte ainda mais no patamar. Uh, frase que mais está rola ultimamente ele é uh, onde tem união tem vitória. Ele aplica nisso também, tranquilo. Yeah. Shout out para minha mano, traquinos que entra agora ali. Uh, meus filhos, meus cons. Yeah. Ele, ele, ele é um exemplo de quem é que trabalha no processo e está colhe fruto, certo? Uh, grande apreço, minha mano, de peito. Yeah. Para falar, onde tem união tem vitória. Você só, você vai mais fácil, mas junto, você vai mais longe. Yeah. Então, se nós não cremos, se não tá, se não tá reivindica todo dia uma arte na Cabo Verde, mestre dar mais valor, mas mestre que ela. A você nem entre nós nunca crê une, mostra organização. A você que você crê com um italiano que que nunca tem aquela cultura, que nunca, por exemplo, que tem aquele apreço tanto para para se também deu aquele valor. Nem tá falando. Importante não mostra aquela união. Mostrando união uh, está hoje, mas não está na série. Está falando, não, eles têm, eles têm um grupo organizado, estão, então não está fazendo barulho, mas tio, não estava a mural no projeto Simone, botando a mural na meu, não estava na Tutu, não estava na Malta, não São Vicente, não estava na todas as ilhas. Estão, mas não está na série. E foi assim que Cabral fez, e de certeza, ele bate, bate bem para ali, bate bem para lá, bate coisas, yeah. bate lá, e as une, canta as une, colonizador na altura falou, não, rapaz, está na serra, que está na brincadeira, não. E canta, xinti rapaz faz, e coisa que se faz. Union, union. Si nu ka uni, i nu ta fika kuzê? I dipôs, nos é un área ki ten txeu ego, infilismenti, kuzê? Má, e ka ta trata sô di nos, e ta trata di un jerason, e ta trata uh, di un nason, di, di vidas di pesoas. Então, si nu krê realmenti pa nu dadu kel up, ami N ten ki suporta-u, bo ta suporta-m. Pamodi, tutu nes momentu, sta la, sta la Mónaco, si N ka ten eru. E sta la, e sta la Mónaco. Anos, nu ten ki sta da tutu kel uma mural. Ka sô nos pa nu sabe, pa nu sabe ma tutu sta la Mónaco no. Pa otus algen pa sabe ma sta un artista plástiku la Mónaco na un festival di arti. É sô asi ki es ta da más inportánsia. Bu ntende? Pensa no, arti na Kabu Verdi ka sô li undi nu sta ta odja no. Sta la Mónaco, sta la Repúblika Cheka, dja ba Japon, dja ba. Bu ntende? É ku union. Bo ta uni simples. Hoje em dia é muito mais fácil pa nu uni. Né? Começa a andar pa, pa alguns grupos, mas aqueles grupos que ta papia só papia de bos e ta fica, às vezes, bo ta fica com muita coisa para responder, responde, nunca ta tem iniciativa mesmo concreto para avança. Coisa para sair, pa coisa. Bu, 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 bu pensa, bu projeto, bu idealiza, bu faz. Está lá, concreto, não está hoje, lá. Bu entende? Pa ka fika só kel kuza ki ta djuntadu, ah, nu ten manifestason, ó ki bu sai na rua só bo ku bu brother, nhos sai dentu kaza, nhos ta ó ki vira pa tras, ningen. Nu ka kre isu. No nu kre. Nu kre mona, ma nu kre kuza pa pa sai, bu entende? Pur isu ki N ta fla, kes artista ki nu sta na skundida, nhos mostra nhos arti. Nhos mostra, nu da ku manha forti. É só si ki ta odjadu ma nu sta na un kumunidadi, ma ma séru, ma nu nu kre vive di nos arti, ma nu nu ka sta só pa brinkadera. Asi nu ka ta bira ta odjadu komu kel algen ki ta dadu gratifikason. Nu ta odjadu komu un kumunidadi ki é un ki ku un arte, ki é profison sima kualker otu otu arte. Só si, só si nu ta konsigi kuzê go? Ó ki ten kel-la, ta konsigi kriadu padrons, ta konsigi kriadu eskalons. Bu ta intende? I bu ta bu ta konsigi ten un kuza organizadu, ka ta fika kel kuza li a solta, kel kuza li, ka ta ben ten kel kel kiston di deslealdadi dentu di área, bu ta intende? Uh, kel prostituison dentu di área, ku na nível di di presu, di kualidadi di trabadju na txon. Ok, nton nu uni, nton nu ta konsigi kataloga tudu tudu isu i nu ta konsigi resebe nos valor, nos distaki ki tantu nu ta almeja, ki tantu nu ta kre, nu ta fla. Union. Undi ten union, ten vitória. Djuntu nu ta bai más lonji. Boa. E nesse ponto li N ta atxa ma é perfeito pa nu termina es nos live li. Undi ten union, ten vitória. E N kre dexa tudu pesoas ki partisipa muito obrigada. Tudu kes ki stive prezenti, muito obrigada. Si bu dura ki ben, nos live tudu ta fika gravadu na página na Instagram e tanbe nu ten un playlist na YouTube ki kel live li ta ba sta disponível manhan, né? E Nhos sigi Elder Cardoso ku se trabadju, ku kel ke ta fla, ku kel ke ta mostra na se stories, se vida é espetacular. Nhos sigi The Artist Way tudu semana, tudu kinta-fera, 7 hora di Cabo Verde. Nu ten un konversa informal do tipo ku artistas diferenti. Djobe kes ki nu tene na página. E muito obrigada, Elder, pa bu disponibiliza bu tempo, bu energia, bu conhecimento, pa bu fortalecendo. Muito, muito obrigada mesmo. Então, eh, para finalizar, nós te perguntar qual que é o artist do Way e vou te deixar logo uma mensagem para pa motiva kes ki kre komesa ou kes ki kre kontinua, kes ki kre volta, yeah. kes ki di alguma forma pa toka-s ku bu arti. Uh, uh, Artist Way, ser bu maior motivason. Yes. Yeah, ser bu maior motivason pa arte, pamodi arte é vida, vida é arte. Nu spadja kes artista ki nu, ki nu sta, nos é, nos é, é ka txeu, nos é poku. Uh, mundu meste di arte e arte é vida, arte é amor. Nu spadja amor, pessoal. Uh, ami N sta li, N ta agradese nhos konviti. Uh, é, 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 é sabe, é bonitu odja li feedback di pessoas, ma realmenti es gosta, por mais lives. Lives do tipo, sima fla pessoal li sempre sta sta ta faze, nhos bai, nhos sigui e tal. Mi, mi em particular, sta super aberto a, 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 a coisa, a partilha, que seja mais no privado, sobre, sobre e, e, nha percurso, sobre nha, sobre nha, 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 nhas anos de experiência que eu tenho, está super aberto a, parti, a partilha. Uh, então, quem nos visita, qualquer coisa que mim pode ser útil, uh, está ali. Uh, e, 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 é isto. Meninas, parabéns, tchau sucesso com o nosso, nosso uh, movimento. Uh, pamodi aquilo que nós está a fazer ali é um excelente contributo que nós está a dar para nós área. Mesmo assim, ninguém sabe, uh, sempre sabe, mim tá, tá conta com nós, e mesmo se mori ponderou fala com mori, entende também o ideia, o cerne que ainda crê boa colaboração. Uh, e, sempre sabe. Conversa sabe, conversa sabe, sabe. Uh, e, e, e para mim está sempre, está sempre aberto a, a partilha, meu percurso. E me, e mim está falando partilha a única melhor forma que entendo deixa, deixa aquele que me empreende e que gosta, mas tem nenhum problema nisso, muito pelo contrário. Sei. Então, e estamos aí, está aberto para qualquer um. É nóis, pessoal. Um bom noite para nós. Ter uma maior motivação, arte, vida e vida. Ah, ah, ok, yeah. Sim, exato. Epa! Eu, Não, camisa ali é relíquia, ô. Yeah, esse camisa ali é dura. Da lembra, claro, não naquele evento, aquele primeira edição de ser maior motivação e art show que eu fazia lá na warehouse, que baba lá e, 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 e bem uns alguém me falou, escreve em ele, ele chega e fez essa camisa lá, e falou, escreve em ele também, ou não? Pô, na minha cresci, que lá também. Sim, eu espero ter cinco clientes. Entra, entra a camisa, yeah. É mesmo, é, e, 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 é, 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 é mesmo isto, pessoal. Essa mensagem para mim tinha um significado, não acredito uma, uma, uma é, é aquele mesmo energia ali uh, que, que, que tem na mim, impacta na mim, que está crepita na, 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 na pessoas que estão ouvindo. Ok? E, e é isto. Ok, obrigada. Tchau, excelente noite. Beijinho lá pro gente. E no Até a próxima. Próxima semana, quinta-feira, com mais um grande conversa com outro excelente artista. Enquanto isso, sigam o Zoia Live na Instagram e na YouTube. Beijo para nós tudo. Tchau.